ka èspéré zòt tout byen, zòt ka pasé on bon dimanch. Émisyon a Lemire sòti koumansé, Sankofa. An la jòdla èvè on envité ke zòt konnèt, nou ja envité'y, nou ja palé si on bèl sijé èvè'y, é kon sijé-la té bèl, té ni dòt biten a di. Sé on misyé ki konnèt onlo biten, donk ki ni a aprann nou. Donk nou mandé'y rouvin. É vwala, an ka èspéré zòt ké pwofité dè émisyon-la. Byen bonjou, Marie, kijan a'w jòdla? Alò, poukwa jòdla? Paskè chak jou sé on dòt jou. Ah, dakò, donk, an konprann. An konprann. An pé pa mandé'w kijan ou ké yé dèmen, paskè dèmen sé on dòt jou. Byen antandi. Wi, ében, jòdla sa kay, byen mèsi. Épi an ka pansé kè vou osi, é vou, kijan a'w jòdla? Ah, mwen, an kalé, en, sa kay, en. An byen, byen, an byen toubònman jòdla. É an ka di zòt, zòt ki pa vwè'y, an pé afirmé kè i kay byen. Ah wè, sé on moun ki sa fè tan-la, anfen, pwofité dè tan-la kon i fo. Vwala. Ében, mwen sa kay, an ka èspéré, ében, kè tout oditè a Radio Tanbou kay byen, épi granman, gran apa, ében, zòt ka pran prékosyon. Nou savé kè maladi ka gaté vayan, é nou savé kè aktyèlman, ében, ni pwoblèm a viris, vré ou fo, etsétéra, etsétéra. Mé sèl biten an pé di zòt, sé pran prékosyon. Adan on dout, vomyé, yo toujou di, vomyé pran prékosyon ki atann rimèd. Alò, fè konsa, épi nou ké vwè, ében, kijan sa ka pasé. Ében, lé pli gran, nou ka mandé dè véyé si lé pli piti, é lé moun ki vayan, ében, dè véyé si sa ki ni, ében, pwoblèm a santé. Asiré pa pétèt, sé konsa, yonn èvè lòt, ében, ké fè on sèl pou nou pé sa vansé pi lwen, pi vit. Sé on lanmen ka lavé lòt, sé byen sa yo ka di. Alò, an ka voyé on bèl kenbé rèd pou lafanmi Bergina ki pa asi Bémao, an sav ki ka branché yo anlè radyo-la. An ka voyé osi pou lafanmi Roche a Chauvel. É ni sa ki ka di mwen, ében, yo ka kouté, mé an toujou ka oubliyé sé non-la. Donk, tout sé moun-la ki ka kouté la é kè an pa chonjé non-la, an ka ba zòt on bèl bo séré, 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 èvè lanmou, é pa oubliyé, sé douvan nou kay. Jòdla nou kay palé dè on pakèt biten, mé zòt savé kè nou ni dé mèt a mannyòk a wouchach andidan péyi Gwadloup, dé moun ki ka pran tan a yo avan dè palé, dè kouté sa ki ni a kouté, dè maké sa ki ni a maké, é dè ay vérifyé. Alò, sé byen, sé konsa nou ka di Jolo byen bonjou, Jolo. Byen bonjou Marie Guadeloupe, byen bonjou Pascal, byen bonjou tout sa ki ka fè mwen, anfen, ki la, ki o randévou pou kouté émisyon a jòdi-la, vwala. É Jolo, kijan a'w jòdla? Ah ben, sa va, en, sa, nou la, é nou ni on ti fatig, mé sé pou lakòz, donk nou pa menm ka gadé sa, nou ka vansé. Bon, dakò. Alò, jòdla ou byen, é yè, kijan ou té yé? Ében, yè, an pòté mwen si dé janm an mwen. É wi. Ah, donk, vwala. Dakò. É fanmi-la? Ében, sa va, sa va, sa ka kenbé, wè. An pa sav si ou ni timoun, Jolo. Ah ben, wi. An fè kiryozité an mwen jòdla. Ba wi, an ni désandans an mwen osi kon tout moun. On lè, fò pa nouri foumi, an ni twa ti gason. Twa ti gason. Ah la la. Bon, twa ti gason. Ah, tala sa ka pwomèt. Fò pa nouri foumi. Ah ben wi, moun pa si latè pou yo nouri foumi. Sa vé di, lè on lè rivé, fò ou sav ka ou ka fè. Ka ou vin fè, ka ou ka fè, é ka ou ka lésé. Vwala. Alò, ou asiré désandans a'w. Sa byen, sa byen. Wè. Pascal, konbyen timoun ou ni? Dé. Dé. On fi é on gason. Ében, sé byen. Bon, ou vwè, ében, vwala, sé trè byen. Mwen, an ni twa, an ni dé gason, on fi. Ében, ou ka vwè, fèy dè wout an mwen, sé té gason, donk an ni twa gason. Manman fè uit timoun. Adan lé uit timoun, tini twa ki fè twa timoun, é mwen, sé sèl-la ki fè twa ti gason. Ah. Ében, sé byen. Alò, sé Pascal, jòdla, ében, sé on jou, éfèktivman, ni bèl solèy, ni on ti fwadi ka désann lèswa, an sa ki parèt, donk, an sav kè ni dé moun ki pa bizwen vwayajé ankò, yo ja ni ti fwadi a yo an péyi-la. Yo pa bizwen pran avyon, pa bizwen pran hak. É ni dòt, ében, éfèktivman, yo préféré lajounen paskè yo préféré chalè. Donk, nou ni toulédé sé jou-lasa pou kontanté nou. Pascal, ka nou kay kouté, avan nou kouté on ti mòso mizik, ou ni dé mo a di, an ka sipozé. Wi, ben, nou, jòdla, nou prévwa dè palé dè on moun ki ka fè onlo zafè an péyi Lafrik. Non a'y sé Daliko Aliko Dangote. Aliko Dangote. Wi, madanm. É wi, é ka misié-lasa? Misié-lasa, sé an antreprenè a Nigeria. Lè yo ka di antreprenè, ou sav an péyi an nou, sé moun ka fè kaz, en, yo ka di an jénéral. Ah, misié sé an antreprenè. Èske sé kaz i ka fè, misié-lasa? A pa kaz i ka fè. I ka vann siman. I ka vann anlo siman, sé sa ki fè sé an chèf d'antrepriz. Sé sa ki fè ke i gagné anlo lajan. Mé vwala, an di antreprenè paske, bon, an pran mo fransé-la épi an transfòmé an... Ah, sé bien pou sa réprann. Ben wi, ou bien fè di mwen sa, mé kijan an moun ki ka fè pliziè biten pou gagné lajan. Kijan... Yo ka kriyé sa an Michel Morin. An Michel Morin? An pa sav pou ki biten, mé sé konsa, trè souvan, yo ka di sé an Michel Morin. Sé an jan de Michel Morin, paske i koumansé pa vann siman an péyi a'y, o Nigeria. É apré sa, i réyisi a monté an kongloméra. Sa vé di ke, bon, ben, i ni an pliziè antrepriz. I ka vann sik, i ka vann diri, i ka vann pat, é jiska vann pétwòl. É èvè sa, i vin misié-la ki pli rich de Lafrik. É i ka sanm ke i ni senkièm pli gwo fòtin, dapré jounal Forbes, sé Amériken ki ni jounal-lasa. É anfèt, misié-lasa, ében, i koumansé tou piti. I koumansé ka gadé bézwen a pèp a'y, é difikilté a pèp a'y, épi... Vwala. É sé sa, kijan i fè pou gagné lajan, sé ke i, vwala, i réponn a an bézwen an péyi a'y. É kon nou ka di, i pa di konsa, ben, i fè an gwo batiman, i fè an pakèt limiè, i fè an pakèt kradi douvan a'y, an pakèt vitrin pou moun konprann ke, bon, sa sé an biten a moun sérié. I koumansé, ben, kon i té pé, sa ke i té vé mèt douvan toubònman, sé ke ou pé réyisi an péyi a'w é ou pé fè pou moun a péyi a'w. Vwala, anfèt, i pa vann biten ki ka sòti lòt koté. I vann pwòp pwodui é pwodiksion a péyi a'y. I ka fè péyi a'y vansé. Pou fè lajan-la rété si plas ka tounen an péyi-la menm. Nou dakò. É a pa moun ki té ni lajan ki koumansé èvè zéwo, kon yo ka, anfen, sé sa yo ka di. É istwa a'y plito orijinal paske i pa té ni gran zafè pou koumansé anpir a'y, é i réyisi a monté an gran biten, an gwo, anfen, pliziè gwo sosiété pou vin misié-la ki ka trapé plis lajan an péyi Lafrik. Alò, nou ka kouté démo a'y? Nou pé kouté démo a'y. Hop. An ka préparé sa ba zòt. Alò, zòt ka vwè, ben, sé sa nou ka di, nou ka di konsa ke andidan péyi Gwadloup menm, en, fò nou òganizé nou ékonomikman, nou ka di ke fò nou fè dé biten andidan péyi-la, é sa, tout biten posib, tout biten a pòté an nou, fò nou kwè adan'y, mé asiré pa pétèt, kòm nou adan on péyi ki kolonizé pa lòt-la, i fò nou maré ren an nou solid, é fò nou touvé an ki mannyè fè, ki mannyè pwogrésé, anfen, touvé lézatou, touvé larèl pou suiv, pou pé sa, éfèktivman, ben, rivé, ben, détòtyé péyi Gwadloup. Gwo pwoblèm an nou é gran penn an nou osi aktyèlman, sé dè vwè an ki mannyè jénès an nou, ben, ka pati, é yo kréyé on sitiyasyon pou fè jénès an nou pati volontèman, davwa, enben, ni kèlkè tan, sé té pa bibidòm yo té ka voyé yo alé pa chaj, en, yo té ka pwomèt yo dè vin enfimyé, dòktè, dè vin famasyen, dè vin pwofésè, dè vin et cetera dè biten. Lè yo té ka rivé an péyi Lafrans, enben, yo té ka vin senpleman dé moun ka baléyé kaz a dòt moun, yo té ka aprann sé madanm-la répasé, alò ke yo té sèten yo pati pou èt sèkrétè, et cetera, et cetera. É sé misyé-la té ka fin jardinié. É sa, sé pandan péryòd a Bibidòm, anpil, anpil, anpil moun touvé yo ka sipòté sitiyasyon-lasa. É sa ki té malérèz, sé ke nou, sé on pèp ki ni tèlman, kijan an pé di sa, dignité an sèten mannyè, ki ka fè nou té menm wont dè di kè nou té ka viv on tèl sitiyasyon, é onlo granman an nou, en, ki la toujou, oubyen menm manman nou ki la, pé rakonté, ében, kijan Bibidòm, ében, transfòmé vi a yo, é nou vwè kè yo pa fè plis karyè ki dòt ki baléyé trè souvan lopital oubyen dèyè vwati ki té ka ranmasé zòdi, travay kè blan pa té vé fè, ni pòstyé, ni fi dè sal, etsétéra, etsétéra. Ében, sé moun a péyi-la kè yo té ka voyé pa kréy fè sé travay-lasa. É jòdijou, ében, yo envèsé biten-la, yo vé fè kwè kè sé jénès-la ki anvi pati, ki pa anvi rèsté a kaz a yo, é alò kè, tou senpleman, sé lé kondisyon kè yo ka mèt an plas pou voyé nou vè lègzòd, é dè mannyè kè dòt rantré, é zò konprann, en, sa ki ka pasé dèyè, nou ké palé dè sa toutalè. Ében, misyé Daliko Dangote ka di menm biten, é poutan i ka palé dè péyi Lafrik, i ka palé pli présizéman dè Nijérya. Nou ké kouté jistèman yonndé mo a'y asi an entèvyou èvè dòt chèf d'antrépriz, dé jenn chèf d'antrépriz a Nijérya, é ki té ka pozé'y kèsyon, é i ka ba yo konsèy. I ka ba yo konsèy, é prèmyé konsèy-la, nou ké kouté'y, é apré sa, ni yonn ka pozé'y an kèsyon. É i ké di menm, nou ké tann, nou ké kouté, épi nou ké wouvin si sa apré. Important, écoutez-moi bien. Vous devez être sûr de toujours vous dire : rien n'est impossible. Une fois que vous vous dites que rien n'est impossible, cela veut dire que vous pouvez en effet réaliser votre objectif. Pour être Dangote également, vous allez avoir besoin d'un peu de chance, mais le travail acharné crée la chance. Et pour conclure, qu'est-ce que vous pensez que la jeune génération, les jeunes personnes peuvent faire de manière pratique pour créer du changement ? Et je parle de ce jeune Ghanéen ou Camerounais qui est assis là à vous regarder là tout de suite, de sa chaise, après avoir fini de regarder cette émission. Quelle est la prochaine étape qu'il peut faire pour pouvoir créer du changement pour lui ? Alors la chose pratique pour lui à faire, déjà, c'est de savoir que tant qu'il y a de la vie, il y a de l'espoir. Et que du coup, lui, lui-même, il peut le faire. Et que lui, lui-même, il peut arriver au sommet. En fait, vous savez, vous, les jeunes, vous avez un meilleur avenir que nous. Parce que vous avez une bonne éducation, où les choses sont beaucoup plus faciles dans un âge de l'informatique. Vous savez, quand nous, nous grandissions, il n'y avait pas toutes ces choses-là. Il n'y avait pas de téléphone mobile du tout. Toute cette information facile. Vous avez Facebook, vous avez Twitter. Toutes ces choses-là sont accessibles et vous donnent de la connaissance. La chose dont nous avons réellement besoin en Afrique, c'est que si vous faites vos études à l'étranger, une fois que vous avez fini, il faut revenir à la maison. Et vous devez venir contribuer également et donner votre part. Parce que si vous ne revenez pas réellement, cela va continuer à nous créer un désavantage par rapport aux autres. Donc vous devez revenir à la maison et donner votre propre contribution. C'est la seule chose qui va changer l'Afrique. Si vous continuez à rester en dehors de l'Afrique, alors l'Afrique ne changera jamais. Rencontrer Dangote était tellement inspirant et je pense que la chose que je prendrai de cette interview, c'est que rien n'est impossible. Et si un homme qui est aussi accompli et aussi riche peut dire que rien n'est impossible, alors qu'est-ce qui peut m'arrêter ? Son conseil est vraiment très simple. Tu peux réellement être la personne que tu décides d'être. Tu dois simplement travailler de manière acharnée. La détermination, vise très haut, ne dors pas beaucoup et vous savez, priez pour un peu de chance. J'ai vraiment appris aujourd'hui que je dois toujours... Les dires d'un homme d'affaires africain, Aliko Dangote, qui donnait ses conseils à la jeunesse, je dirais, africaine, à la jeunesse panafricaine et au peuple kamite dans son entièreté. É nou ké di on ti pwovèb a péyi Gwadloup, pou ilistré, pou pé sa mèt an imaj, ében sa yo sòti di, pawòl-lasa, yo ka di isidan, ében, èvè pasyans ou ka vwè boyo a pis. Alò, sé pou di zòt, é dòt ka di foumi wouj osi, en, yo ka di èvè pasyans ou ka vwè boyo a foumi wouj. Alò, tou senpleman, ében, fò'w pran pasyans é fò'w sèten dè sa ou bizwen, objèktif-la, é konsa, Asiré pa pétèt, ében, ou ké rivé a bout. Andidan péyi Gwadloup, an sav kè ni dé moun dépi nanni nannan, antan dyab té ti gason, kon yo ka di, ében, ka mennen dé konba ki pa fasil, konba vè lémansipasyon, konba vè linité, lyannaj a pèp-la, et cetera, et cetera, é yo pa ka pèd fwa, é yo antren dè plis an plis vwè rézilta travay-lasa. Sa pa senp, sa pa fasil, paskè nou sé dé nonm, nou sé dé moun avèk dé kò diféran, on entèlijans diféran, on vi diféran, et cetera, et cetera. Donk, sa ka fè kè sa pa fasil, é nou tout, défwa, ka anvi ni le dernier mot, é si ou pa enb, an pa sav, talè Djolo ké di mwen ki mo pou di enb, ében, si ou pa enb, ében, ou ka pèd fil a'w é ou ka fè lézòt pèd fil a yo osi. Nou ka kouté on ti mòso mizik é nou ka rèvin on fwa pou on fwa èvè Djolo. Hôtel. Amon. Yo sé Zion Business. Aïta la Saline. Débouya pa péché. Babylon a trouble me. Yo sé Zion Business. Aïta la Saline. Débouya pa péché. Babylon a trouble me. Sé rasin é léjim. I and I ka planté, sé si mannyòk é fwiyapèt, é nou menm ka envèsti, sé Zion Business. Aïta la Saline, débouya pa péché. Babylon a trouble me, sé rasin é léjim. I and I ka planté, sé si mannyòk é fwiyapèt, é nou menm ka envèsti. Yo sé, a ki tala, awa, yo pa konnèt tala, tala son Black Anonym, sòlda sòti anba bwa la, kriyé mwen MC Razè, spésyalis rimèd razyé. Back to the roots, man, mwen rouvin a la baz, yeah. Planté léjim, oh, manjé rasin. Lontan Rastaman ka di zòt kè nouriti sé médsin. Stèk frit sa pa clean, not a Rastaman thing. Mandé Henri Joseph, kaki Caribbean régime, konprann. Pouki biten fò réjim, fè on réjim. Molisi, diri é pat, manjé plis léjim. Pasé matété a krab ki rann nou solid konsa. Si yanm é mannyòk ki rann nou bandé kon nou yé, di yo sé Zion Business. Aïta la Saline, débouya pa péché. Babylon a trouble me, sé rasin é léjim. I and I ka planté, sé si mannyòk é fwiyapèt, é nou menm ka envèsti, sé Zion Business. Aïta la Saline, débouya pa péché. Babylon a trouble me, sé rasin é léjim. I and I ka planté, sé si mannyòk é fwiyapèt, é nou menm ka envèsti. Tala son MC lokal, kriyé mwen Popcorn, tala ka pwomot manjé Zion, man, nou pa atann, lanné-lasa, nou arété palé, nou ka pòté ganm, oh. Sé zyé ki lach, nou va pli fò lè nou ansanm. Trav-la ka fèt bam bam, lajan-la ka fèt danm danm. Nou ka fè biznis anba savann, nou ka mèt lajan anba kabann. Bèf, kochon, kabrit ka vann, kennèt, koko, kann, sé labann. Kon foumi nou ka chayé, monté, désann, paté, patat, madè, fwiyapè, ziyanm. Nou ka travay rèd, bwè, nou ka pòté ganm. Nou ka fimé zèb, bwè, nou ka koulé flanm. Nou ka palé ba lé dread, palé ba lé roots man. Avè legal business, nou ka fuck Babylon, sé vann farin, mannyòk, diktonm é bannann. Lwil, ponm, sirèt, galbazan, man. Sé komès nou ka fè, man, sé vann nou ka vann. Mannèv nou ka pòté, pasé pann, lajan lapann. Zion Business, Aïta la Saline, débouya pa péché. Babylon a trouble me, sé rasin é léjim. I and I ka planté, sé si mannyòk é fwiyapèt, é nou menm ka envèsti, sé Zion Business. Aïta la Saline, débouya pa péché. Babylon a trouble me, sé rasin é léjim. I and I ka planté, sé si mannyòk é fwiyapèt, é nou menm ka envèsti. Nou ka palé'w dè zèb médisinal, féyaj awomatik, éritaj ansèstral amérendyen épi Afrik. Nou ka palé'w dè médsin tradisyonèl, Zion travo pratik. Nou ba yo rimèd lokal, yo di nou sé posyon majik. Granmanman té èksèpsyonèl, li té ka konnèt natural mystic. Ki fè si jòdi rimèd razyé vin syantifik. I palé'w dè twa tas, djalpana épi zèb a pik. Tabak a jako, sitwonèl épi bazilik. I pa fè gran lékòl, mé i té konnèt labotanik. Jòdi timoun a manman ni tèknik, sa ka mèt Léwòp-la an panik. Yo ka vwè biznis chimik a yo kay koulé kon Titanic. Natirèl ka fè on comeback, pèp-la ka rouvin o klasik. Zion Business, Aïta la Saline, débouya pa péché. Babylon a trouble me, sé rasin é léjim. I and I ka planté, sé si mannyòk é fwiyapèt, é nou menm ka envèsti, sé Zion Business. Aïta la Saline, débouya pa péché. Babylon a trouble me, sé rasin é léjim. I and I ka planté, sé si mannyòk é fwiyapèt, é nou menm ka envèsti. Zion Business, MC Kanis. Nou dè rètou. Èvè... Mé vréman, mòso-lasa, i an zafè. I an zafè, an poto jen tann li. An pa sav ola ou pran'y. Mé vréman, i mérité kè nou chanté tibwen pli souvan, paskè sa ka montré kè jénès-la, adan stil a'y, ében, ka témwanyé dè on réyalité, dè sa nou pé fè, é sa nou ja ka fè, ni onlo ka fè'y. É bon, ében, i pé pòté mannèv, i pé pòté mannèv toubònman, an ka di kè i sur la bonne voie, an ka di, i an bon chimen la. An sans an mwen, sé vré kè an enmé vwè sa moun Gwadloup ka fè adan lartizana, dan la pwodiksion dé valè an nou. É sé vré kè, bon, pétèt, apré, sé vizion an mwen, mé an ka vwè kè ni plis an plis moun ka antrèprann adan biten an nou, adan, kon i té ka di, twa tas, adan fèyaj, adan masaj, adan tou sa ki ni a fè. É sé anlo jénès, anlo jénès. Donk, an ka touvé sa bèl é an dakò èvè'y, nou ka vansé. Sa ka montré kè nou ni èspwa, nou ni èspwa tiré pyé an nou véritableman vyé soulyé, n'est-ce pas, Djolo? A wi, mé mwen, an ka di on biten ki klè, ni sa ou ka vwè an dé zyé a'w, é ni sa ki ka fèt anba fèy é kè ou pa vwè. Rénésans an nou koumansé dépi adan lézanné 50 é i ka vansé piti a piti, piti a piti. É biten-la ka ogmanté. Donk, mwen, an pa an défétis. An sé on moun ki ni onlo èspwa, an ka kwè adan jénès a péyi an mwen, an ka kwè adan divini a péyi an mwen, sé tout. Alò, talè-la, an di on mo enb. An té enmé sav pa kisa nou pé ranplasé sa, paskè mwen ja chèché an tèt an mwen a chak kou. Ou sav, lang natirèl an nou pa kay chèché dé gran biten, i kay di'w senp. Tou senpleman. I pa kay chèché lwen, i kay di'w, ou ka rèsté on moun senp. Rété senp. Rété senp. Rété voumenm. Vwala. Wi, wi. Toutafè, ében vwala, ében Pascal, ou vwè, nou té ka chèché, chèché, ében nou touvé. Vwala, an mo syantifik, alò kè, bon, té tou senp. É tou senp. Alò, Djolo, nou fè'w viré pou palé avè nou. Bon, ou sav kè, avan nou abòdé travay kè ou ka fè, ou sav kè dépi kèlkè tan, pli dè, anfen, 40 jou, près, on moun té ka mò pa si déyè, on Gwadloupéyen té ka pèd vi a'y. A pa prèmyé-la, ni enpé ki ja mò douvan. Mé anplis dè sa, avan menm pwoblèm a fè nou disparèt fizikman, trapé pwoblèm a lègzòd. Sa vé di kè yo té ka voyé zanfan péyi Gwadloup, péyi Matinik, péyi Giyàn, Larényon, et cetera, andan péyi Lafrans, èvè on pakèt pwomès. Dayè, nou vwè lé Rényonè ki pòté plent pa ni lontan, nou ka vwè dé dokimantè anlè Matinik, anlè Gwadloup, anlè jénès a yo, kijan yo twouvé yo adan sé péyi-lasa san hak, adan on péyi a fwa di kè yo pa té konnèt, et cetera, et cetera. Ki règa kè vou ni anlè sitiyasyon on jénès ki ka pati, ki ka lagé péyi a'y? Ah, pou sa, si sé pou réponn kèsyon-lasa, fò ou di mwen konbyen tan ou ka ban mwen. Paskè ni onlo biten a di. Non, sa an pé di, sé ki, éfèktivman, biten-lasa pa nòmal, sé on biten ki òganizé, é a pa jòdi i òganizé, ni, kon an ka di, en, dépi apré 1848, yo òganizé dé filiè pou 1848, dézyèm abolisyon. Pou èksfiltré timoun an nou, pou fè timoun an nou pati, é toujou ka pwomèt yo on rèv ki pa ta yo, ki vé di ou ké vin rich, ou ké ni on pakèt lajan. Mé sa sé on rèv oksidantal, sé pa on rèv an nou. Nou, modèl an nou, sé on sosyété ki a solidarité é pataj, é on sosyété matriyakal. Andidan gwoup-lasa, nou ka fè ansanm. Nou ka ay lapèch ansanm, nou ka planté manjé ansanm. Nou ka fè kaz. Nou ka fè kaz an nou ansanm, nou ka pléré mò an nou ansanm, nou ka fè lafèt ansanm, é nou ka wousoude péyi-la ansanm. É lè nou ka sòti fè mas an nou, nou ka fè'y ansanm. Mé sa, sé on biten ki enpòtan é ki sé on mannyè pou wosoudé péyi-la. Sa fondamantal, sé adan tradisyon an nou, sé yonn dé tradisyon pi ansyen ki nou ni. É, an ka di sa, sé plizyè milénè. Mé yo ka pwomèt yo sa, é sé konsa, ben, nou twouvé timoun an nou Panama, nou twouvé yo Kanada, nou twouvé yo Ozétazini, nou twouvé yo an Frans. É an ka jis twouvé'w janti lè ou ka palé di kèsyon a Bibidòm, paskè ni onlo timoun an nou, ki fi, ki gason, an ka oubyen di ki fi, ki gason, ki wotwouvé yo, en, dé zozyo fasil pou dé pédofil, pou dé pwoksénèt, Ki nonm, ki fanm ki vin twouvé yo adan sé sitiyasyon-lasa, piski byen souvan osi, yo té ka anlè twouvé yo on men douvan, on men dèyè, é sé konsa osi yo pèvèti onlo adan jénès an nou. Ni sa ki réyisi, mé a pa tout ki réyisi. Fò nou ni kè di sa, paskè sé konsa, sé lè ou fè on, sa doktè ka di, on dyagnòstik ki sèryé é ki pa ka kaché ayen, ki ou ka vwè réyalité-la. É sa ki ka pasé jòdla la, tout biten òganizé pou dégouté sé timoun-la di rèsté an péyi an nou. Mé sa vé pa di ki sé on biten nou pé pa réglé, mé ès nou dakò pou réglé, kon pou i réglé la, sa sé on dòt zafè. Asiré pa pétèt aché. Alò, wi, sé vré, en, lè ou vwè ou ka di konsa kè sa ka fè pakèt tan kè travay-lasa ka fèt. Nou éséyé dan lé zanné 60 fréné'y, dan lé zanné 70 nou lévé gawoulé, dan lé zanné 80 té ni on dòt mannèv pou té anpéché sa rivé. Sa woupran on dòt figi, on dòt balans, sou prétèks a étid, et cetera, et cetera. É a chak kou, sosyété ki ka kolonizé nou ka adapté'y a sitiyasyon-la, yo kon kaméléyon, a chak kou, ében, yo ka adapté sitiyasyon-la pou pé sa éfèktivman fè kè zanfan nou pati. É sa ou ka soulvé dè di kè timoun an nou twouvé yo pwa fasil a pwoksénèt é tout kalité biten sa. Sé vré kè ni on chanson a misyé, non-la pé ké vin talè, Kozak, ki té ka di, pran biyé 100 fran. Biyé 100 fran. 100 fran, nou kay pèd jénès an nou oswa-la. Donk, tou sa pou di pèp Gwadloup kè a pa ni jòdi ni yè kè nou adan sitiyasyon-lasa é kè plis kè jamè fò twouvé é désidé sirtou ki mannyè nou kay arèsté sa isidan. Alò, on fwa pou on fwa, nou ké palé titak, en, Jolo, dè pwoblématik-la, pwoblèm a yo ka tchouyé andidan péyi Gwadloup, yo ka tchouyé dé Gwadloupéyen dépi kèlkè tan, é pa janmen ni on, nou pé di on réyèl suivi a, entre guillemets, a justice du pays des droits de l'homme ki ka fèt an péyi Gwadloup. Èskè sa èsplikab, sa? Sa èsplikab pa rapòt a nou menm. An ké di on biten ki pétèt ké choké, mé sé fòt an nou. Piski nou ka viv péyi-lasa, nou ka di Lagwadloup sé tan nou, mé an menm tan, lè ou gadé, nou pa ka viv péyi-la konsidiré sé tan nou. Donk, nou pa ka pozé dé mès é labitid, nou pa ka enpozé sa ki tan nou, en, spirityalité an nou, tousa. Pa ni pon koté ki ka maké ki sé nou ki la, ki sé nou ki ka, menm si ou ni on pouvwa ki ka dominé, mé pa ni ayen ki ka maké ki péyi-la sé tan nou. En, o nivo a mès é labitid an nou, nou pa ka ankadré lé biten. Pa ni, gadé byen, ou ni moun ki rivé lontan apré nou, ki ja pi òganizé ki nou, é nou, nou an menm stad-la, piski ni dé kèsyon nou vé pa gadé. Nou pa ni, ban di on biten. Sé on biten an ka di tout tan isi, jou nou ki sé désandan afriken, nou ké ni menm on tanp pou jéré kèsyon ki ka konsèné nou, yo ké koumansé pran nou o sèryé. É ou ka gadé byen ki tout kominoté ki rivé apré nou, é menm sa ki rivé ni 30 lanné, 30, 40 lanné apéprè, yo ja ni kot domèn sakré a yo pou yo pé sa jéré zafè a yo èvè zansèt a yo, tousa. É nou, nou pa ni. É nou ka pléré. É lè nou ka di yo konsa, bon, mé fò konsidéré domèn-lasa, ében, yo ka mèt sa akoté. É an menm tan, nou ka rann nou kont ki, ében, mété yo ka mété sa akoté, ében, sa pa fè nou avansé. Nou ka palé pawòl sèryé, mé bon, ké sòti on ti blag. Nou ni légliz. Wi. Wi, sé byen. Chak moun lib fè zafè a yo, mé sé adan légliz ou ké rètwouvé konèksyon-la ou ka chèché avè zansèt a'w la. Ès sé la ou ké chèché'y? Tout moun ki légliz, lè zafè a yo mélé, ès sé monpè yo kay vwè? Ou pé ay chèché. Yo kay kongné pòt a moun a 4 è di maten. Sé sa ki paradoksal adan péyi-lasa, en. Sé ke nou ka palé dè péyi, nou ka palé dè sa nou yé, sa nou ni, nou ka palé dè nou, adan biten an nou, mé éfèktivman, nou ka kwè an Bondyé, mé lè nou bizwen fè zafè an nou vansé, a pa an légliz nou kay. A ben, byen si. Paske, paske nou pa moun-lasa. Ofisyèlman, pon moun pa afriken. Mé adan doulè-la, tout moun afriken. Tout moun ka sav ola pou yo alé. Donk, fò nou arété manti pou nou menm é fò nou asimé sa nou yé. Pou ki biten nou pè tousa? Sé pa son moun vin di nou sa té satanik, sa té kisisi, sa té kisila. Menm si li menm ka fè pi mové. Dakò? É dè pafwa nou pa la pou vwè. Mwen ja di Gwadloupéyen, si zòt té ka lévé tibwen pi bonnè, zòt té vwè ka dòt moun ki ka viv akaz a zòt ka fè kòm rituèl. Lévé tibwen pi bonnè. Hen, ni dé dat adan lanné-la, si zòt lévé, zòt ké vwè yo. Vwala. Mé sa tèlman senp, nou pa vé di nou kay aka on gadèd zafè, mé nou ka di nou kay aka on vwayan. Mé wi, mé sa pi vwayan. O nivo kominikasyon, sa ka touché. Kijan sé moun-lasa rivé? Ou ka oubliyé dan lé zanné 80, lè onlo ki sòti alétranjé, yo rivé isi, ka yo di, ah non, fò pa ay vwè, n'allez pas voir les gadèd zafè, venez, on va faire un bon travail pour vous, ki biten, é yo enstalé yo. É nou, aprézan, ki ka kwè nenpòt biten, ében, nou, onlo adan nou méprizé sa ki té ja akaz an nou, pou nou ay aka owa moun ki pa adan menm pansé senbolik ki nou. An pa di tout moun dwèt ay vwè gadèd zafè, zòt pa la non plis pou anrichi on pati adan yo ki sé dé machann chandèl. Nou mérité ni dé moun ki fòmé, ki inisyé é ki la pou jéré dé biten. É an ka ou di ki misyon a on inisyé, sé pwotéjé, pòté sékou é gidé. Dépi sé lajan. Pwotéjé, pòté sékou é gidé. Sé sa lé twa misyon. Sé ki ni on biten adan sa ki pa kay. Vwala, ou pa ka fè sa pou lajan. Dayè, pou yonn, lè ou vwè ou sé on gid sèryé, ou on inisyé sèryé, a pa métyé a'w. A pa métyé a'w. Ou ni métyé a'w ou ka fè, é sé kon sé moun-la ka fwoté la, onlo moun ka travay, mé lè yo rantré akaz a yo lèswa, ben, koté 5 è, koté 4 è, on moun ké vin kongné pòt a'y pou di, mi vwala, an trapé tèl blès, ès ou pé fè on biten ban mwen? A pa métyé a moun-la, byen souvan moun-la mason, moun-la ka koupé kann, moun-la ka fè nenpòt métyé, moun-la pent, é akoté, ben, i ka pòté sékou, é i ka pwotéjé, vwala, sé sa. Mé sé pa on métyé, a pa on biten ou ka konté asi'y pou fè lajan, pou achté gran, pou fè gran kaz. Non, non, a pa sa. A la limit, sa té pé èt sa, mé a kondisyon kè ou pa éséyé kouyonné lòt-la. Ah ben wi, byen si, byen si. Vwala, sa sé klè. Alò, sa, dan on ti moman, nou ka rèpran fil a pawòl-la, é nou ké rété palé anlè spiritualité an nou, paskè sa trè enpòtan. Èskè ni pèp san spiritualité? Mi on bèl kèsyon, Jolo, pran tan a'w pou réponn. Pascal, on ti mòso mizik, épi nou ka rèvin. BIMIDOM, Kazodom, Lawmé, ka fè nou vwayajé. Gran pwopozisyon, gran staj, onlo bèl pawòl. Mé lè ou vwè staj-la fini, nou ka réfléchi an tou a métwo. Fanmi a'w pa sav la ou yé, ou menm ou ka chèché. Ou pé pa fè yo savé kouman ou anmèdé. Dèfwa an mannyè ou té yé, jòdi ou ka hélé anmwé, ayayay. Koumansé maché, rankontré on lòt katégori. Sé menm moun-lasa, ènmi a pèp-la. Yo mennen'w o rèstoran, pli ta pétri frè, ayayay. Ou ké toujou twouvé ènmi pou fè'w pèd lèspri a'w. Dwòg, vòl, pwostitisyon, sé sa ki tini a Pari. Réfléchi, vyé frè, zanmi, konbat lavi, dèmen sa fini. Menm lè mwen rivé, ni on pati envité mwen, mennen mwen an bwat dè nwi, di mwen yo vlé édé mwen, yo té vlé mwen pwostitiyé mwen, dèmen pèp-la pé pa sa vwè mwen. Jenn Gwadloupéyen, kouté sa mwen ka di. Baraten a sé mésyé ki rann zòt mélé kon sann é farin. Lachèl pa rivé wotè an mwen. Yo té pé tann pyèj a kastò, an té ja li liv a trapè. A pa mwen yo ké konyé, pèp-la bouzwen mwen pou mwen édiké. Pari é Gwadloup, ni moun konsèné, mwen la ka èspéré, mwen sav yo pé pa kontèsté. Mwen chanté yenki lavérité, pèp antiyé, wi, fo zòt savé. Yo pé pa kontèsté, mwen chanté yenki lavérité. Pèp antiyé, fo zòt savé, nou tini pirté pou nou balé. Misié Éric Cosaque, èvè, ben, Akòz dè on biyé 100 fran. É wi, i manké pèd jénès a'y, en. I manké pèd li, paskè i pa pèd li, en, finalman, paskè jénès-la, ében, ou pran doubout, fap, fap, paskè yo osi, yo rann yo kont, ében, kè 100 fran pa vo lavi. Alò, èskè ni pèp djolo san spirityalité? Ében, sansé di kè ou pa pozé on kèsyon, ou ja ni répons-la. Non, pa ni pon pèp ki pa ni spirityalité. Pou ki biten? Pas, mé ka sa yé déja, spirityalité? Ében, ou sav, sé on jan moun ka tradui obsèvasyon i ja fè asi latè dépi konbyen santèn milyé lanné, é ki ka tradui konèksyon a'y i ni, é konsyans i ka pran di rèlasyon i ni èvè on pwisans ki ka dominé'y. Mé spirityalité, sé déja rèkonnèt ki ou ka viv adan on menm kominoté é ki ou ni on zansèt tout kominoté-la ka rèkonnèt. Sé konsa spirityalité ka koumansé. Spirityalité ka koumansé lè lòm ka rantré adan dimansyon a sivilizasyon, ki vé di lè i ka koumansé téré mò a'y, é i ka koumansé rèkonnèt ki ni on zansèt ki mennen sivilizasyon-lasa, é ki sé ki tout moun ka vénéré, é sé ki ka sèvi pou tout, ka sèvi entèmédyè pou tout kominoté-la, adan tout domèn a'y, ki sé pou géri, ki sé pou pwospérité a'y, ki sé pou osi sèvi arbit, ki sèvi jij. Dakò? É tout sivilizasyon tini on zansèt yo ka vénéré, é sé asi yo ka pran fòs pou yo dévlopé. Donk, sé pou ki biten, si zòt gadé adan listwa, yo ké palé zòt di on wa yo ka kriyé Narmer. Mwen menm, si mo-lasa sé on konvansyon a éjiptoloji, piski sa ka témwanyé ki sé on palèt-la, sa ka témwanyé ki sé on konfréri, ki sé lé Kongo, ki fè inifikasyon a Léjip. Si ou gadé pa bò Mwayen Oryan, ében, ou ké vwè sé yo ka palé'w an, sé Ébré-la ka palé'w di papa a sivilizasyon a yo, en, donk yo ké palé'w di sa yo ka kriyé lé patriyach. Si ou gadé pa bò Lazi, sé Arab-la, yo ké palé'w di Mahomet, ki sé mèt a sivilizasyon a yo, ében, sé Éwopéyen-la osi, yo dévlopé ta yo, sé konsa osi yo kréyé plizyè, en, pèsonaj, paske ou té ni, on lè té ni Mitra, Mitra sé Mwayen Oryan, mé apré sa, pa bò Léwòp, yo koumansé avè Dionysos, é apré Dionysos, ében, yo rivé avè pèsonaj-la yo ka kriyé Jézi la. Mé chak sivilizasyon tini on jan yo ka fondé sivilizasyon a yo. Kwayans a yo, wi. É sé pa on kèsyon senpleman dè kwayans, piski i ni on éfikasité adan fonksyònman-la. Yo sav ka yo ka fè. É yo ni on jan yo ka òganizé la yo ka viv pou yo pé sa ni pwospérité, pou ni on désandans, é pou osi anpéché ki, ben, dé lènmi ki té pé vlé varé péyi a yo, ben, yo pé pa rantré kon yo vlé. Menm si yo rantré, mé yo pé pa fè sa yo vlé. É si ou gadé byen, péyi-la nou ka kriyé Lafrans la, en, frijidè-la, ében, péyi a'y òganizé. Gadé sa ki pasé. Hitler rivé a Pari, Alman débaké, yo okipé péyi-la, mé yo pa jen rivé kolonizé'y. On lè fò yo té pati. Pas péyi-la òganizé pou sa. É ni onlo dòt péyi ki ka fè sa. É Lézétazini, pouki biten dépi dé syèk, pon moun po jen ataké Lézétazini si téritwa a yo? Sé pas péyi-la òganizé. Donk, vwala. Donk, nou pé pa ka pléré, ka di, timoun an nou ka pati, é moun ka rantré an péyi-la, é nou pa òganizé ayen. Non, annou òganizé péyi-la pou réglé kèsyon-lasa. Sa vé pa di ou ka fèmé pòt ba pon moun, sa vé pa di ou ka anpéché on timoun ki vé sòti ay rèsèvwa fòmasyon i vlé, menm travay déwò, é apré sa viré an péyi a'y. Mé si biten-la òganizé pou péyi a'w vidé'y, ében, ou ka bloké sa, tèminé. Alò, lè ou ka palé dè òganizé, èskè sa vé di on chaj lawmé, on chaj moun ka véyé lé fwontyè, on chaj moun ka di travay-lasa sé pou nou, a pa pou yo? Òganizasyon-la kè ou ka palé la, sé kwa? Sé dé granmoun, sé dé gran inisyé ka fè sa, é sé dé akt moun ka pozé. Léjip té ni bòn yo té ka pozé tout alantou a péyi a yo, é lè ou té rantré la, ou pa té ka fè sa ou té vlé. É Lézétazini tin bòn a'y, Lafrans tin bòn a'y. É Ayiti, lè yo kréyé Ayiti, lé prèmyé moun ki kréyé Ayiti, yo kréyé dé bòn pou pwotéjé péyi a yo. Pou pon moun pa té éséyé pran'y. É sé sa ki fè Ayiti rété on nasyon endépandan. Menm si apré, zò ka vwè, ében, dapré moun ki té ka gouvèné, té ni dé boulvès é tousa, mé pouki biten boulvès-lasa fèt? Ében, sé paskè ni pafwa, té ka rivé ki té ni dé prézidan ki té ka néglijé sé bòn-lasa. Mé péyi-la pwotéjé. É lè ou vwè tout sé bòn-la la, ében, péyi-la sé rèmonté i ka rèmonté. É la, sé sa yo té rèpwoché Duvalier. Yo té di konsa, ou néglijé sé bòn-la. É donk, fò ou mété yo an plas a yo. É yo di, mé péyi-la ké pran dé atak mistik si ou vwè vou ou pa pwotéjé, ou pa mété yo an plas a yo. I pati, i pa fè'y. Mé yo té di konsa, si vou ou pa fè'y, é si pon moun apré'w pa fè'y, 10 an apré ou pati, péyi-la ké pran on tranblanntè é ki ké fè 300 000 mò. Sé sa ki fèt, non? Dakò, vwala. Donk, ou vé di kè ni on pwisans kè fò nou aprann kè rèspèkté. Fò nou fòmé nou. Fò nou fòmé nou, fò nou ni konésans-la. Ben wi. É kijan trapé konésans-lasa? Ében, mwen, an pa ni'y, an ka di'w sa an tout sensérité. Mé menm si an té ni'y, an pa té di'w an ni'y. Sa pa ka di. Sa pa ka di. Sé on biten, moun pa di si yo inisyé, si yo pa inisyé. Mwen, an sé on moun ki ka vin ka di'w konsa i sé on inisyé, sé on blagè, alò. Ében, le plus souvent fwa, sa pé rivé, wi, sé on machann chandèl. Ah, dakò. Alò, Djolo, donk, pé pa ni pèp si pa ni éfèktivman spirityalité. Mé sé sa ki ka di ki moun ou yé. É sé poukwa an ka di osi, prèmyé enstitisyon a on pèp, sé kalandriyé a'y. Dépi ou pa ni on kalandriyé ki ka détèminé ka ou yé, ében, ou pa pon moun. É gadé byen, Chinwa ka viv an Frans, yo pa mandé pon moun zafè a yo, yo pa goumé pou plis plas a plis Chinwa a la télé, plis Chinwa dan lé médya, yo pa mandé sé biten-lasa. Mé yo ni on sistèm ki ka òganizé'y. É lè Chinwa ka fété jou dlan a yo, si ou envité yo 31 désanm pou bwè chanpagn, pasé jou dlan an Frans, yo ké vin. Mé lè yo ka fè jou dlan a yo, yo sav yo an Frans. Wi. Pa ni pwoblèm. Sa pa pozé pon pwoblèm. Mé yo, yo òganizé alantou a prèmyé enstitisyon a yo, ki sé kalandriyé chinwa-la. É jou yo ka fété jou dlan a yo, ki ou vini, ki ou pa vini, sé pa pwoblèm a yo. Sé zafè a yo yo ka fè. É pwoblèm-la, sé ki nou, nou pè, a kaz an nou, nou pè fè zafè an nou san okipé di sa moun ka di. Toujou ké ni on moun ki ké vin wonwonné, ké vin di'w, a wè, ben fò pa ou fè sa, mé pouki biten, ni pafwa sé on moun ki ka konsidéré i ni pi konésans ki pon moun, i trapé pi gran diplòm ki pon moun an péyi-la, é ki ka konsidéré ki konsa, bouch a'y dwèt ouvè pou vin di moun ka pou fè, ka pou pa fè, mété dézòd, alòski sé lòd ou ka chèché. Mé an ka di, déja, annou éséyé rékipéré dé biten senp, òganizé nou alantou a sa ki tan nou, é manifèsté ki nou adan péyi-lasa ki sé péyi Gwadloup, nou a kaz an nou. Mé sé avè dé jès konsa, a pa lè ou vwè ou kay chèché jiré moun oubyen koupé kou a tout moun, ki ou ka rézoud ayen. Ou ka chèché on mannyè pou òganizé, péyi a'w asi baz a sa ki ta'w, piski péyi-lasa, sé nou ki fondé'y. Lè moun ka palé dè sosyété kréyòl, mwen an ka di non, pa ni sosyété kréyòl, piski tout sé konésans-la ou ka vwè yo dévlopé la an péyi-la, lang-la, tousa, sé zansèt an nou ki pòté'y. Donk, fò nou di africanization de la société coloniale. Sé sa ki pasé. É sé mo-la nou ka sèvi avè'y la ki ka démontré sa. Alò, Djolo, ou di on bèl mo, afrikanizasyon. Mé oti nou pé twouvé dé véritab rèpè ki ka di kè mi sé konsa pou nou alé, mi sé sa pou nou fè? Èskè sa ka ègzisté? Piskè yo di kè nèg pa jen maké hak, nèg ka enki palé lè van ka pòté nouvèl. Kijan nou pé afirmé on biten kè nou pa ni rèpè pou sa? Èskè sa ka menm ègzisté? Mé ou ni on gran nonm ki di nou, aller à la connaissance directe, ki vé di pa pran dlo moustach pou lèt, pa pran sa moun ka di pou vérité, ay chèché vou menm. Donk, fò nou ay chèché nou menm. Si ou rèsté ka kouté moun, yo ké di, ah wi, nou sé l'oralité de la culture, l'oralité de la culture. Lafrik sé kontinan ki kréyé plis sistèm pou maké dans le monde. Sé li ki kréyé pli gran kantité sistèm pou maké. Ou pé pa di ki nou adan sistèm a oralité. Dakò? Sòf ki mwen, an pé maké on gran priyè douvan'w la, an ka mété dé twa senbòl. Mi, an ka pran kas-lasa, pas an sav valè senbolik a kas-la, an ka mété télékomand-la la, an sav an ékri on biten. Mé on moun ki vwè sa la, i ké di, ah, ki moun ki mété dézòd-la? I ka pasé, i ka nétwayé'y. Mé i pé jen vwè sé on mo an maké la. É sé sa, Lafrik ni on jan yo ka maké tout biten a yo. Alò, kèsyon a sav si moun ka rèkonnèt sé on ékriti oubyen si sé pa on ékriti, sa sé on dòt pwoblèm. Dakò? Fò nou ay chèché sé tèks-la. Nou ni on sajès, nou ni on filozofi, nou ni on jan nou ka fè matématik, nou ni on jan nou ka fè syans, nou ni on jan nou ka fè sivilizasyon, nou ni on jan nou ka viv ansanm. Pwoblèm an nou jòdla, sé ki sosyété an nou an travè, piski nou ka abandoné sa ki tan nou, pou nou pé sa plonjé adan sistèm ki pa tan nou. Nou sòti adan sosyété matriyakal, é nou bizwen a tout fòs fè sistèm an sosyété patriyakal sèvi nou modèl. Sa pa posib. É nou ka vwè ki nou ka pèd tan, nou ka dépansé énèji an nou, é o final di kont, sé toujou sala ki ka métrizé sistèm patriyakal la, ki ka tiré bénéfis di sa, piski li sé on sistèm ki an akò èvè'y. Mé nou, sé pa sa. É fò nou aprann rèkonnèt sa, pozé kèsyon-la, mé ka nou yé réyèlman, é asi baz a sa, ben, nou ka rèkonstwi tout sistèm a pansé an nou, tout sistèm a konésans an nou, é tout òganizasyon an nou. Si nou kopyé modèl a lézòt, nou pri. Alò, ou ka palé dè sistèm patriyakal, matriyakal. Ka sa yé biten-lasa ankò, sé on biten pou kasé tèt a moun, é dè tout lé fason, nonm afriken pa jen rèspèkté madanm. Donk, nèg toujou ka fouté fanm a yo kou. Mé wi. Pa ni pi janti moun ki on nonm blan. Wi, paskè yo bizwen doktrin a yo avansé, donk yo ka chèché fè'w konprann ki nou pa ni viv ansanm. Mé lè ou gadé lang-la, mé zòt pé pa rann zòt kont ka lang a zansèt an nou pwodui an Gwadloup. Dakò, lang-la nou ka palé la. Lè ou ka di tonbé blip, ri kra, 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 plonjé tchouboum, ka sa vlé di? Sé dé èksprésyon ki ka mété on mo fransé é on mo a on lang afriken ansanm, ansanm pou di menm biten-la. Sa vlé di, zansèt an nou fè on plas pou étranjé-la, é pou tala ki té ka agrésé yo la, lang a tala ki té ka agrésé yo, yo ba'y on plas. É yo ka vin répété kon èspès dè mantra ki nou pa konnèt viv ansanm, le vivre ensemble, fo dévlopé le vivre ensemble. Non! Moun-la ki ka palé'w dè viv ansanm la, sé li ki pa sa viv èvè lézòt. Paskè gadé byen, an péyi-lasa, ou pa ka vwè, sé toujou ansanm sé kominoté-la ka règwoupé yo, é sitou lé kominoté ki sòti adan pansé senbolik-lasa, yo toujou ka viv ansanm, yo pa ka mélanjé yo. É gadé byen, a pa prèmyé fwa sa ka pwodui, piski nou ni dé fanmi Gwadloup ki sé dé moun ki mété yo aléka pou yo pa té mélanjé yo èvè rèstan a popilasyon-la. Sa vlé di ki biten? Sa vlé di ki chak sivilizasyon ni on sinyati. Ou pé ké janmen réyisi fè on moun ki ni sinyati-lasa adan'y adopté sinyati a on dòt moun. Sa pa posib. Sa pa posib. Donk, fò ou pran konsyans a sa pou pa ni a èspéré di pon moun dé biten yo pé pa ba'w. É lè ou fè dèy a sa, ében, ou ka di, bon, mé aprézan, tousèl an mwen, i fo òganizé mwen. Mé ka nou ka fè ansanm, sé sa kèsyon-la. Mé ou égoyis lè ou ka viv ansanm. Ou pa ouvè o mond, ou égoyis. Mé pétèt an pa ouvè o mond, mé pétèt an ka touché lèmond pi vit, ki tala ki ka pran bato pou ay touché lèmond-la, mwen an ka rivé pi vit. Piski an ka gadé sinyati a chak moun, an sav kijan pou an pas, ki biten sa vé di? Sa vé di, davwa zansèt an nou té la lé prèmyé, davwa nou an bout a 300 000 an istwa, ében, nou aprann kijan chak pèp ka sinyé. É nou aprann viv èvè chak sinyati. Nou aprann viv èvè chak sinyati. Donk, sé sa ki ka fè ki, adan péyi-lasa, nou ka akéyi tout moun. Piski nou konnèt sinyati a chak moun é nou konnèt kijan pou fonksyoné èvè yo. Alò, mé vwala, sé sa. An tann on chèchè té ka di, lèfèt kè nou sé lé prèmyé, éfèktivman, nou sé twon a pyébwa-la, nou vwè tout moun évoliyé, donk sé oblijé kè tout moun andidan an nou. Sé vré. Sé on vérité osi. Pas ka ki ka fè diférans-la? Ou ni lòm si latè, anfen, lé prèmyé tras a nonm, sé 7,5 milyon lanné. Pa lwen. 7,5 milyon lanné. Asi sa, ou ni on èspès ki rivé, ki sé Homo sapiens sapiens, yo ka konsidéré, i rivé apéprè koté mwen 300 000, mwen 200 000 an. Bon, ni dé twa biten, sa kay boujé ankò, piski ni dé simenn di sa, yo pibliyé on étid ki ka montré ki sa pi ansyen. Sé té plis koté mwen 400 000, mwen 500 000 an. Ki lé prèmyé nonm modèn, Homo sapiens sapiens, té ké rivé. An ka di, fò vérifyé sa, épi sav si nou ka, ka nou ka fè èvè'y. Mé lè ou ka gadé sa, tout èspès a nonm ki rivé si latè, ében, pratikman yo tout, ou ka rètwouvé tras a yo an Afrik. É asi dòt kontinan, ou ka twouvé yonn, ou ka twouvé dé, mé ou pa twouvé yo tout. Sé Lafrik sèlman ki ni séri konplèt la. Sé moun-lasa, yo té ni dé mès é labitid, yo pa sòti, yo pa kité Lafrik san palé, yo pa kité Lafrik san kilti, é yo ay pòté kilti a yo tout koté, an Azi, an Amérik, an Éwòp, dakò? Mé yo viv dòt èkspéryans, é sé èkspéryans-lasa modifyé on pati konpòtasyon a yo. Ki vé di, pansé senbolik la yo té ni o komansman la, i andidan a yo toujou, mé a pa tala ka manifèsté. Sé sa ki pi fré adan tèt a yo, ki fòjé dé twa èkspéryans ki yo viv é ki ka fè ki, jòdi jou, yo pa vwè lavi menm jan ki nou. Lè ou adan téritwa, ou ni manjé anba men a'w, dépi ou planté manjé, manjé ka tonbé toulé lanné. Dépi pa ni séchrès é tousa, ou ka ni manjé, ou pa pozé tèt a'w kèsyon ka ou kay manjé dèmen, piski ou sav kominoté-la ka òganizé dè fason pou chak moun jwenn on bouch manjé. Mé lè ou adan on dòt sivilizasyon ki moun-la sé déplasé yo ka déplasé, yo pa jen ka pozé tèt a yo dé fwa menm koté-la, yo pa dòmi menm koté-la, yo ka chèché manjé, lè livè rivé, ében, manjé-la ka vin ra, ében, moun pé goumé pou on sèl ti maléré lapen yo vwè ka pasé anba on pyébwa ki ja pèd tout fèy a'y. É anplis di sa, yonn pé tchwé lòt. É tala ki tchwé la, é ki kay pé viv pas i manjé lapen-lasa, oubyen i pé nouri fanmi a'y, i ka rèmèsyé Bondyé pas i ba'y laviktwa asi on moun, alòski sé i sòti tchouyé on moun. Alòski dòt koté, ében, yo ké pétèt rèmèsyé Bondyé pas i toujou ka bay abondans. Ki vé di on biten, é sé sa ki ka fè on pati filozòf ka di'w konsa, ki kèsyon a Mési ka parèt yenki aka pèp ki vyolan. Vwala, piski vyolans-la, sa sé on biten ki dévlopé dépi lontan é ki lòm pa ka rivé sòti adan. Vwala. Vwala. Alò, nou ka pran plézi dè kouté'w, en, franchman, bon, dévlopman-la. Alò, Djolo, ou vin dènyé fwa-la, nou palé dè Nwèl, nou palé dè Kwanzaa, nou palé dè tout sé biten-lasa, é ou té ka èspliké nou kè moun ki ka di kè lang Gwadloup sòti on charabya a fransé ka twonpé yo. É ou sité dé ou twa ègzanp. Èskè ou ka pansé kè jòdijou sa vérifyab a 100 %? Ében, dépi moun aksèpté fè travay-la, yo ké vwè sa. Mwen, an pa ni, kè an pa soté pou sa, en. Ni dé moun ki, ou sav, en, liv an sòti an mwa, sòti ofisyèl la, sé té désanm 2017. Ka an pa tann? An tann moun ki di yo ké ékri liv pou réponn mwen, pas sa an ka di la, sa sé bétiz. An tann, wi, sa sé on biten danjéré. An tann, sa sé on biten négris, sa sé on biten nwaris. Yo pa vwè enpòtans a sa an té maké, yo pa vwè ka nou té pé fè èvè'y pou ay pi lwen. Sé lidé a yo, sé vizyon a yo. Mé an atandan, an ka atann sé répons-lasa toujou, nou an 2021. An ka di'w, liv-la sòti an désanm 2017, é nou an 2021, janvyé 2021, é sé répons-lasa, yo pa vin. Si yo té pou vin, ou sav, ou konnèt pèp a'w, ou sav yo té dansé si fwa an mwen a dé pyé. Alò, ou sav, an té ka kouté on mòso chanté a misyé Zagalo, é adan chanté a misyé Zagalo, i té ka di, ni on ti pensé a lang fransé, ni on ti krazi a lang èspanyòl, ni on ti mòso a lang anglé, mé sa ki sèten, ni on louch a lang afriken. É mòso-lasa sòti byen avan liv a'w. Donk, an rèsté ka pozé mwen on pakèt kèsyon, paskè an ka di, mé ou ka rann vou kont kè ni dé moun ki di dé pawòl é kè nou pa pòté atansyon a sé pawòl-lasa. Alò, on pèp, ola ni on gran majorité a pèp-la, sé Afriken, Kamit, kijan nou pé pansé on sèl enstan kè sé yenki charabya yo té ka palé é yo pa té ni dispozisyon a envanté? Alò, sé on fwa dè plis ba lòt-la fòs, sé fè kwè kè san lòt-la, nou pé pa fè hak. Hen, sé tibren réflèksyon-lasa kè an rèsté ka pòté. Alò, toujou si liv-la, si mannyè, ka ki vrèman ensité'w a di'w kè sé oblijé kè sé kadans a lang afriken? Alò, mwen di'w on biten, mwen pèsonèlman, an pa chwazi, ou sav, mwen sé moun ka okipé dè mizik, sa sé té on biten mwen té ka fè ti jaden sèkrè an mwen, té ka fè ti rèchèch an mwen pou mwen menm, é pétèt pou éséyé patajé alantou an mwen, pétèt timoun an mwen. Pa té ni lidé a fè liv, sé biten-lasa. É an ka woudi ankò ki an té ka chèché vérifyé on tèz ki yo té ka di, ki té ni onlo mo amérendyen adan lang-la. É an di, bon, ben, ban vwè si dé lang ki pa jwenn lang fransé, ki sé lang amérendyen-la, lang a Kalinago, é lang éjipsyen-la, nou sèten ki pa rapòt a laj yo té ni, é lang éjipsyen-la pa touché lang fransé, an tan-lasa lang fransé pa té ko ka ègzisté, piski grèk é laten menm pa té ko lévé. É, on dòt koté, on lang éwopéyen pa té ko rivé asé, krèy a gwadloupéyen-la, a éwopéyen-la pa té asé enpòtan pou i té pé fè lang-la disparèt. Donk, annou konparé sa pou vwè ki chouk a mo nou ka vwè ki machin, ès nou pé di ki ni on lyannaj yonn èvè lòt? É sé asi sa an ka tonbé asi dé èspès dè fòm a gramè, é an ka di, man ja jwenn sa on dòt koté, é sé la an koumansé konparé, an ka vwè sa kon wolof. É wolof, an ka di, mé wi, mé wolof paranté èvè lang éjipsyen. É mé pandan an ka étidyé sé fòm-la a wolof-la, an ka di, mé o, o. Mé sé lang a'w menm, sé konsa i ka fonksyoné. É an koumansé vérifyé sa. É donk, an vérifyé tout gramè-la. Donk, lè moun ka koumansé, lè yo ka vwè liv-la ka sòti, pou yo, ben, sé an pibliyé on ti biten konsa. Mé ni omwen 10 an an ka vérifyé sa. Donk, lè an ka palé, an sèten sa an ka di. Donk, sé konsidiré on moun ka di, bon, ben, an ka mété on alarm an kaz an mwen pas vòlè pasé. Non, i two ta, vòlè-la ja pasé. I two ta pou di ou ka réyaji. Non, an pran tan mwen avan, pas an té sav sé sa yo té di mwen, a, ou kay chèché Léjip, tout sa yo di Cheikh Anta Diop la, sé sa yo té viré di mwen. Mé an di, nou mérité sav sa, piski mwen, an té ka konsidéré, an ka di'w sa sensèman, an té ka konsidéré, èvè onlo rèspé, tout sa ki travay asi lang-la avan, piski mwen, an té timoun, mwen suiv konba pou lang-la. É an té ka di, mi, an ka pòté kontribisyon mwen pou montré valè a lang-la, pou nou voyé'y tibwen pi wo ankò. Ében non, a pa sa ki pasé, an tonbé si dé moun ki di, non, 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 nou pa, é dayè pou yonn biten-la, aprézan, sé di moun, tout moun ki, nou pa bizwen konnèt ka i pasé avan. Swadizan nou ka fè wouchach, mé nou pa bizwen konnèt sa ki ka pasé avan, nou pa bizwen Léjip, sa ki ka enpòtan, sé palé lang-la. Chak moun ki aprésyé biten-la. Mé antouka, sa an pé di'w, sé ki mwen an tonbé asi sa pa aza. É an vérifyé sa an ka di. Donk, jòdijou, ében, non sèlman an ka twouvé dé mo adan lang éjipsyen-la ki ka ban nou chouk a mo nou ka sèvi avè jòdijou. Mwen ka twouvé adan lang kopt dé mo ki nou pé pa, machin, nou ka pansé sé pòtigé, sé si, sé sa ki mennen'y. Ében, an ka twouvé rasin-la la, é an ka vérifié avè lang afriken yo ka palé jòdijou, an ka twouvé filiasyon-la, chimen-la, kijan biten-la ka mofwazé jistan i rivé koté nou. A pa fòt an mwen, sé on travay an ka vérifié touléjou. Vwala. Mé an té swété ki, sirtou ki sa sòti pa bò Gwadloup, an té swété ki nou té rékipéré sa pou fè on vré dosyé pédagojik asi sa pou timoun an nou. Mé bon, vwala, sa ka pran tan, sé tout. Sé tan ka pran. Ah, dakò. Nou dakò avè sa, ché. Nou dakò a 100 % avè sa. Éfèktivman. Èskè lang-la, ou ka pansé, i ja bout? I pé pa évolié, i pé pa ay pi lwen? Ah ben, sa vé di ki, si ou ka di i ja bout, sa vé di tout Gwadloupéyen, sé ja fini. Sé dansé nou ka dansé, mé nou poko sav adan ki kavo nou kay. Non, sé pa sa. Toutan lòm si latè, toutan lang-la ka évolié. Lang an nou, en, sé témwanyaj, é sé défen Alain Ancelin, ki té on éjiptològ, ki té on lengwis, ki té ka di sa, lang-la sé on bwat nwè, kon bwat nwè a avyon-la. Sé on moun ki senp, lang-la senp, i modès, é i pa palé. Sé kon on manman ki ka suiv tout biten, i pa di ayen, mé i ka òganizé. I ka òganizé lé biten. É i ka stoké tout biten, i ka konsinyé tout biten, i ka mété tout biten akoté pou dèmen, pou si an ka. É donk, lè ou fouyé adan, ében, ou ka rètwouvé tout vi a'w. Lang an nou ni 300 000 an enfòmasyon adan. Nou ni enfòmasyon adan lang an nou, tin sa ki rivé adan préistwa-la, en, koté ni 300 000 an, ni sa ki rivé tibwen avan lang éjipsyen rivé, tin sa ki sòti adan lang éjipsyen, ni sa ki sòti adan lang kopt, donk ni sa ki sòti adan lang a péyi Mandé, ni sa ki sòti adan lang Kongo, é sé tou sa ki ka fè lang an nou. É asi sa, aprézan, kon Zagalo ka di, ében, ni dé mo fransé ki rantré é ki pran plas, mé sé zansèt an nou ki fè plas pou yo piti a piti, adan jan yo té ka palé touléjou. Sé yenki sa. Donk, sa yo ka fè nou kwè ki pi enpòtan la, ki vé di ki lang-la, sé adan fransé i sòti, sé sa ki pi ensignifyan. Piski 300 zan, 3 syèk, sé pa 30 000 an, sé pa 300 000 an. Nou ni 300 000 an istwa ki stoké adan lang-la nou ka palé la. Alò, nou ka vwè chak jou pi plis dé mo ka rantré andidan a'y, alò kè ni dé mo ki ka ègzisté pou di menm biten-la. Èskè sa pa ka éfèktivman modifyé'y? Wi, évidaman, évidaman, i ka modifyé'y. Alò, ni dé moun ki ka di'w, fò pa'w sèktè, fò pa'w fèmé, fò pa'w, kijan yo ka di sa ankò, psikorijid. Mé an menm tan, sé moun-la ki ka vin di nou konsa, fò pa nou psikorijid la, paskè angwas a yo, sé ki yo pé pa ni on plas pou yo adan sa. Sé lé menm moun ki ka kréyé dé akadémi pou di'w konsa, fò pa'w mété tèl mo adan lang a yo, pa mété sa, pa mété si, pa mété sa. Wi, sé vré ki enfliyans a lang, ében, ka modifyé jan nou ka palé. Pou ki biten? Mé paskè sé dé kontak, nou pé pa kaché ki nou kontré. Lang-la ka stoké tout biten. Donk, si on timoun ka vin étidyé lang-la adan 200 an, i ké di, ben, a on moman, ében, zansèt an mwen kontré fransé. Mé i kontré osi, pa ègzanp, moun Sendomeng. Apré sa, tou sa nou ka viv, lang-la ka stoké'y. Donk, sé nòmal. Sé présyon-la nou ka sibi la ki ka fè ki lang an nou ka dékonstwi, paskè i koumansé dékonstwi sé mo-la, é aprézan i ka ataké sentaks-la. Dépi fen a, koté lézanné 90, ében, sé sa nou sibi, sé dékonstwi, é lang-la koumansé, lang éwopéyen-la ki ni on gwo présyon, koumansé détwi sentaks-la, piski avan, ou té ka ay lékòl, ou té ka palé fransé lékòl, mé lè ou té rantré akaz a'w, ben, ou té ni onlo chans tann granmanman'w, manman'w, papa'w palé lang a'w. Mé jòdijou, ében, lè ou rantré akaz a'w, ében, sé fransé. Lè ou limé télé-la, sé fransé. Lè ou limé radyo-la, sé fransé. Lè ou ay si entènèt, sé fransé. Donk, nou pa ka palé lang an nou asé pou envèsé sistèm-la. É dépi lézanné 90 té rivé, nou koumansé santi, adan palé a animatè radyo, é jounalis télé ki sentaks a lang an nou ka dékonstwi. É sé on mouvman ki lant, mé i ka fè zafè a'y. Alò, an té ka di, èskè fò pa nou té fè kon Fransé fè, i fè lafrankofoni, paskè i vwè kè lang a'y ka mò, en, i òganizé, épi fè sa dan tout lé péyi, anfen, mété dé biten an plas pou pèmèt moun palé pi plis lang-la, épi, anfen, senpleman enpozé pawòl a'y. Èskè adan lé lékòl, vi kè nou ni dwa palé lang an nou, èskè fò pa kè nou pran dé dispozision pou pi plis palé'y? Alò, prèmié biten, ou pé pa fè sa si ou pa ni lanmou. Fò ou mété lanmou adan jan ou ka étidié lang-la. Ki vé di, a pa tou di, bon, ni dé pwofésè, an pa ni pon dout ki yo ka fè sa èvè lanmou, yo enmé sa yo ka fè. Mé fò sa ou ka fè la ka ba sé timoun-la anvi enmé lang a yo. É kijan nou pé ay pi lwen adan sa? Ében, ki nou vé, ki nou vé pa, fò ni on réfòm o nivo a jan nou ka ansényé lang-la. Fò nou fè étimoloji rantré adan lang-la, fò nou fè gramè réyèl a lang-la rantré, é fò nou entwodui kèsyon a filozofi-la. Ka ki filozofi? On biten tou senp. Kijan nou ka analizé kont é léjann ki ka woulé alantou a lang an nou, é kijan nou ka analizé mit zansèt an nou té ni é ki ka dégajé dé mo nou ni adan lang an nou. Si nou konprann sa, ében, nou ka konprann ka nou yé kòm Gwadloupéyen, ki divini an nou, kijan nou ka pansé lèmonn, kijan nou ka vwè divini an nou. É avè sa, ben, sé timoun-la pé dégajé dé modèl pou yo fè jéostratéji, jéopolitik, jéo tout sa ou vlé, dégajé syans, dégajé filozofi. Nou ni on pansé ki tan nou. Pansé an nou, sé pa on pansé a oksidanto. Donk, a pa tou di, ay fè on fòmasyon an sikoloji, an sikanaliz, adan sibam, é vin résité sa isi. An-an. Nou ni dé biten ki pé ké kolé. Kolé. Mwen, an ka di'w, an ka pran ka an mwen. An vwè sa touswit. Pou ki biten? Pas lè an té étidyan, an té adan lékòl a piblisité, sé sa an té vlé fè kòm métyé. Bon. É nou pasé 4 an ka étidyé psikososyoloji, sosyostil, fòm é litérati, donk, kijan tout sa yo ka kriyé les figures de rhétorique an fransé, an lang-la, kijan ou ka travay li, kijan ou ka prézanté adan on imaj. É sa té enpòtan, fò ou té konnèt tout sé biten-lasa. Pou té kréyé on mésaj, ében, yo té ka ègzijé ke ou té konnèt tout sé biten-lasa. Mé lè nou vin ka palé di sosyostil, yo ka di mwen, alò, il y a les rigoristes, il y a les ceci, il y a les cela. É an ka vwè, pi an mété griy-la an long, an laj, an travè, an ka vwè sa, ayen pa korèsponn èvè popilasyon mwen. Ében, dépi jou-lasa, an té koumansé fè dé lèson. An té ka fè lèson-la yo ka mandé mwen la, pas an ka di si yo vin travay an Frans, an ké oblijé apliké'y. É an té ka fè griy pou Lagwadloup, pou pèp an. Pou pèp an mwen, an té ka di, adan lojik-lasa, si an vin travay an Gwadloup, fò an ni zouti an mwen ki tan mwen. Donk, an kréyé tout zouti an mwen, é an mété griy-lasa, griy oksidantal-la akoté, an di sa bon pou moun ki Pari, ki moun machin, sa bon pou sé ajans-lasa, mé si sé pou an fè on biten pou Gwadloup, an pé pa sèvi avè sa konsa. É sé sa ki té fòs an mwen, lè an té ka travay an piblisité, paske dépi an té di on biten, yo ka di mwen, o, la misyé pran. Dépi ou vini, ou di mwen sa, bon, nou ni tèl kanpay pou nou fè, pap, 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 5 minit apré, an ka di, bon, nou ka fè sa, nou ka fè sa, nou ka fè sa, nou ka fè sa. Byen souvan dé fwa, ou ka ni dé twa Éwopéyen ki la, dé twa moun Frans ki ka vin, é ki ka di, oh non, c'est pas comme ça, ça va pas marcher. An ka di, mé ou konnèt péyi-la pi byen ki mwen, alò. Mé ni dé moun, vré, ni 20 an yo an Gwadloup, yo... Ba, atann, man di'w on biten ki rivé mwen. Menm si ou fèt adan, menm si ou pa jen kité'y. Bon, an fèt, man di'w on biten ki rivé mwen. Nou té ka fè on kanpay pou on kosmétik. Nou chwazi on modèl, on tifi, on bèl ti négrès. É nou préparé sé vizyèl-la, tout biten, nou ka paré pou pati vwè sé kliyan-la. On fanm blan ki té adan sèvis-la, la, ki té kay prézanté sa on jan komèsyal, i ka vin ka di, ah non, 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 t'as vu son pif ? Non, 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 fò alonjé son pif. Donk, an ka di, mé non. Son pif fini. Non, non, son né a'y two gwo. An ka di, mé atann, atann, atann. Zò ni on pwoblèm la. Atann, atann, atann. Annou rèpran sa. Sé on pwodui pou chivé a, sé pa ta zòt. Donk, sé chivé a moun isi, dakò ? èvè on tifi ki sé moun Frans, non, sé moun isi. Ou ka di tifi-lasa, si ou vwè ou mété foto a'y la, manman'y ké hay, ké wont vwè'y konsa, manman'y ké jennen pou achté pwodui-la, non, zò pa adan sa. Ében, ou sav, yo pasé pa dèyè do mwen, yo modifyé né-la, yo ba'y on né a blan. Sé dé biten ki rivé mwen. É dépi an té vwè sa, an di, bon, ben, an pa ni plas an mwen la ankò. Mé wi, mé sa kè nou tout sav, en, sé blan ki bèl moun, nèg pa bèl moun. Oh non, mé bon, ou sav, en, sa sé pa... Yo toujou ka fè, yo toujou di sa. Non, mé bon, lésé moun di biten a yo, nou, nou sav ka nou yé. Sé sa enpòtan la. Sé kè lè ou ay chèché konésans-la, an chouk-la, la i yé la, ou ka pé vérifyé tou sa moun ka di'w, é sé sa ki ka pèmèt vou mété pach a diri a koté pou gadé bon diri-la. É a pati di moman ou ni diri-la, bon diri-la an men a'w, ben, ou pé fè nenpòt manjé ou vlé. Mé si ou ni pach a diri-la, ki moun kay manjé'y? Mé i kay angwé tout moun. Donk, sa vé di kisa? Sa vé di ki fò nou ay vérifyé. Dépi ou vérifyé, ou sav ki moun ou yé, ou pé lésé moun palé, palé a yo. É wi, mé fò di, lé twa top modèl niméwo 1 adan mannkina, ében, sé twa négrès, en, toujours est-il. É poutan, yo bay la référans a la majorité a pèp an nou, kòm étan kè pou pé sa bèl, fò ou ni chivé lis, fò ou ni po klè, é sèsi é sèla, yo jwé onlo anlè sa, é sa pèd nou. Mé sa sé on vizyon a lòt-la. Fò sa rèkonnèt ki sé vizyon a'y é ki ni dwa ni vizyon-lasa, mé sa pa vé di ou ni obligasyon adopté'y. Aksèpté sa. Sé sa. Tout à fait. É fò ou rèsté vou menm. É sé sa, sé apiyé asi sa ki ta'w. Piski nou pé tèlman pèswadé, nou pa menm sav ki kosmétik sé zansèt an nou ki pòté sa. Far, makiyaj, tou sa ki makiyaj, menm chivé a léta. Non, mé a pa jòdla yo ka fè sa, ni omwen 4500 zan, moun ka fè, mété chivé a léta. Wi. Donk, sé pa on biten nouvo, sé pa on biten nouvo. Mé sé toujou détouné, sé sa ki pwoblèm-la, é kè nou pa ni konsyans kè tout sé biten-lasa détouné. Pou rèvin a lang-la, pou ki biten an ké fè timoun an mwen aprann palé lang an nou, alòskè maten, midi é swa, i ka tann li o bò chimen, i ka tann li a kaz, sa pa ni pon sans. Ében, pou ki biten ni kagn é ipokagn? Mé atann, nou ka tann fransé tou lé jou. Si ou ka tann émisyon litérè, yo ka rakonté'w, bi vwala, tala pran le prix Goncourt, ah, ou gadé kijan i ka ékri byen, machin, tou sa. É a pa pou sa, lè ou ka machin, mwen, dépi omwen 20 an, an pò jen vwè tou sa fòt òtograf adan sé gran jounal-la, la, Le Monde é tou sa, ou ka vwè fòt òtograf. Asi sé sit entènèt-la, ou ka vwè sa tout tan. Dakò? Mé pou ki biten yo ka di, pa ègzanp, ni dé métyé, si ou vwè ou pa fè ipokagn é kagn, yo pa ka anboché'w. Pou ki biten? Donk, sa vé di, fò nou, nou ni on ègzijans osi pou nou. É pou ki biten nou ké étidyé lang an nou, pas nou ké pran plézi sav, pa ègzanp, ka nou ka di. Pas pou lè moman, nou pa sav ka nou ka di. Nou ka di kokiyoko, nou pa menm sav ka sa vé di. Kokiyoko, sé la parole du coq. Ès nou sav sa? Koukou mannyòk. Pou ki biten nou ka di koukou mannyòk? Nou pa sav. Fò nou mété on sans asi tou sa nou ka di. É lè nou mété on sans asi tou sa nou ka di, sé timoun-la ké aprésyé valè a lang a yo. Tout zozyo, en, rasin a zozyo, pou nonmen zozyo adan lang a zansèt an nou, sé kou oubyen ko. Sa ka dépann kijan é mo fwazé. Mé gadé byen, tout zozyo an nou, prèsk tout zozyo an nou, ében, ni ko adan. Ou ni koukou mannyòk, ou ni kankannyan, menm chòvsouri-la, yo ka kriyé kenken, sé on mo ansyen, mé ou ni sa, sé pa pou ayen, sa la. Dakò? Bon, ou ka di on kokinyòl. Ah oui, c'est un coquignol. Ah bien, ça vient du français croquignol. Oui, mais pourquoi le français dit croquignol? Ah, mais tu sais, je sais pas. Mé ta ka mèt sa, hein. C'est bon, c'est bon. Dakò? Non. Ko, sé on bèt ka volé, ki vé di, sa an fransé, yo ka di on volaille. Ki, sé vwa, dakò? Sé vwa, mé sé kou, sé gòj. Nyòl, nyoka, sé sèpan. Donk, on kokinyòl, sé on poul kou a'y lis kon po a sèpan. La, ou ka koumansé mété sans. É sé timoun-la ka koumansé aprésyé lang a yo. Yo ka rann yo kont ki yo ni on lang kon tout lang. Pas prèmyé biten yo ka mandé nou pou lang-la rèsté jan i yé la, sé admèt ki nou sé dé andikapé. Admèt ki nou sé dé andikapé. Ki vé di, zansèt an nou, sé pas lang a yo té lou, yo pa té ka rivé palé fransé, ki fè yo kréyé lang-lasa. An-an. Yo pa té ni entèlijans, yo pa té hak. Tou sa ka maché, toutan nou ka aksèpté yo méprizé nou, toutan yo ka aksèpté, nou ka aksèpté ki nou té pi ba ki lézòt o nivo entèlèktyèl, tèz-lasa ka fonksyoné. Mé dépi ou pozé kon on aksyòm, on postila, on téyorèm ki zansèt a'w té ni menm entèlijans, menm kantité entèlijans ki nenpòt ki moun si latè, tèz-lasa ka tonbé. Lang an nou ni on lojik adan, lang an nou ni matématik adan, lang an nou ni filozofi adan, é lang an nou ni syans. É syans, pa ègzanp, prèmyé syans-la, sé enfòmatik. Enfòmatik, sé on karaktè ki ka ba'w yonn oubyen zéwo. A pa konsa nou ka palé, yonn pon yonn, moun pon moun. Sé sa, 1, 0, 1, 0. Sa vé di ni on dimansyon binè adan. Gadé tou sa biten ki nou pé pran kòm zouti pou kréyé on pwogram pédagojik pou fòmé timoun an nou. Sé poukwa an di ké ni on réfòm, ki yo vé, ki yo vé pa. Piski nou pé ké rèsté ka rakonté timoun an nou ki lang-la, wi, sé orijin fransé. Non! Menm mo-la nou ka kréyé a kaz an nou la, dan lang an nou la, en, é ki adan kilès-la nou pran dé mo afriken, nou mété yo akoté, nou mété mo fransé an plas a'y, sé menm biten moun Sendomeng ka fè èvè lang panyòl. Sé menm biten moun Jamayik ka fè èvè lang anglé. An ka ba'w on sèl ègzanp. Ou ka ay akaz sé Dogon-la, lè ou ka rantré, prèmyé biten yo ké di'w, adan lang a yo, sé « Comment va ton corps ? » Lè ou vin Gwadloup, yo ké di'w : kijan a kò-la ? Kijan a kò-la ? Wi. Sé kò-la ki ka ba'w enfòmasyon asi santé a moun-la. Santé, wè, wè. Ou kay Sierra Leone la, ki ka palé anglé an Afrik, pa vin di sé moun-la « How are you ? » Pou yo, ou ké palé, yo ké di : « A, mé sé pa moun isi. » Ou ka di « How di body ? » Lè ou di « How di body », sa vé di kijan a kò-la. Donk, ou ka vwè ki a pa lang a Éwopéyen-la ki ka konté. Sé jan-la. Vizyon-la. Wi, sa ki vé di sé lojisyèl afriken-la ki ka òganizé sé mo-la. Dakò ? Isi, pa ègzanp, é an fè ègzèsis-lasa èvè dé étidyan lékòl Fon Bwa Wouchikam, sé la an ka dévlopé pwogram an ka préparé pou dèmen, mé èvè dé granmoun ki aksèpté fòmé tèt a yo pou sa. Ében, Djolo, èvè granmoun sèlman kè ou ka... Pou lè moman, sé dé granmoun. Mé ké ni timoun osi, wi. Mé pou lè moman, sé sirtou dé granmoun ki ka réponn mwen. Ka ni dé jenn, mé bon, biten a yo on jan mélé, yo po pé. Wè, fò nou palé dè sa tibwen pi plis. Pa pèd fil-la. Wi, bon. Alò, ka an té ka di, an té ka fè ègzèsis-lasa èvè yo. An ka di yo, pas adan pwogram-la, ou ka aprann on lang klasik, ki vé di lang éjipsyen, ou ka aprann osi korèspondans avè lang a jòdijou, ou ka aprann palé lang a'w, ou ka korijé lang a'w, ou ka aprann palé lang a'w, é ou ka palé on lang afriken yo ka palé jòdijou, on lang modèn. Nou chwazi lingala. É an montré yo enfliyans a pansé senbolik-la. Dé boug ka vwè on bèl madanm, madanm-la ni on pè, machin, madanm-la anfòm konsa. É yo ka suiv li konsa. Alò, fò zòt vwè jan Jolo ka montré sa. Sé domaj radyo pa ni imaj. Madanm-la, di kon pawòl-la, madanm-la ékipé. É lè ou gadé, ni sa la. É vwala, é sé boug-la ka rèsté, yonn ladan yo ka di, wè, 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 mama na ngai. A pa konsa nou ka di alò, woy, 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 manman mwen. Dakò ? Sé pouki biten lengwis nèg amériken ka di, ma bouche parle anglais, ma tête parle bantou. Pouki biten ? Pas karaktè-lasa yo ka kriyé pansé senbolik, lojisyèl-la an ka palé zòt la, ki ka òganizé kijan nou ka palé, sé on biten ki pa ka éfasé, sa kon ADN, sa andidan an nou é sa pa ka éfasé. É sé sa ki mèt, pas yo té mété nou adan nenpòt koté, ki sé té aka ris, ki sé té aka polonè, anglé, panyòl, pòtigé, sé lé menm konstriksyon nou té ké fè èvè mo a yo. Sé sa ki ka konté, sé lojisyèl-la. É lojisyèl-la, sé sa yo ka kriyé sémantaks, sé sa yo ka kriyé pansé senbolik. Ah la la la, ni anlo biten a di, en, Pascal, ou vwè, Djolo ka fè kè an pa menm sav ka pou pozé kòm kèsyon. Asiré pa pétèt, tèlman sa entérésan. É sé vré kè lè ou vwè Djolo ka di konsa kè fo rèvwè on pakèt biten, sé tou senpleman aprann aprann. Sé senpleman sa, sé aprann aprann, davwa, ében, nou pa janmen ka fin, en, sé sa fanmi an nou toujou di, en. Ban di on biten. Jòdi jou nou pé èspliké timoun an nou ola zansèt a yo sòti dépi lapréistwa jis jòdi jou. Ki vé di, ni 300 000 an jiska prézan. Sa sé on avansé. Dézyèm biten, nou pé èspliké timoun an nou kijan lang-la konstwi dépi lapréistwa jis jòdi jou. Nou pé èspliké kijan, asi ki modèl tout gramè an nou rivé, ki vé di lé pwonon, pwonon pèsonèl, pwonon posésif, pwonon démonstratif. Nou pé èspliké kijan yo rivé, yo tout, é ka yo vlé di. Nou pé èspliké tout pwonon pèsonèl a konjigézon an nou, kijan yo parèt, kijan yo ka konstwi. É nou pé montré ki gramè a lang an nou, sé gramè a lang a zansèt an nou osi, piski ou ka twouvé tout fòm vèbal a lang-la, é tout sé dé fòm, pétèt, dé pafwa menm, Cheikh Anta Diop té pansé ki té ja disparèt. Nou ka rètwouvé Ayiti. Nou pa ni konsyans a sa. Lè ou ka di on moun ka ou fè, mé fè-lasa, si ou mandé jòdi jou, sé moun tradui, vwala, i ké di, ça vient du français faire, F-A-I-R-E. Non, c'est le verbe fè, qui veut dire aller, venir, devenir. Dakò? Lè ou ka tann moun ka palé di inisyasyon pa bò Bénen, le fa, sé menm mo-la ki vé di alé, ki vé di divini a moun-la, fa-la ka ba'w divini a moun-la. Mé mo-lasa, ou ka twouvé, pa ègzanp, an Afrik di Sid, anba fòm, on lòt fòm ki ou ka rètwouvé Giyàn, ki sé fika. Sé toujou menm mo-la. Lè ou ka di foukan, sé toujou menm mo-la. Lè ou ka di Ayiti fèk, m fèk vini, sé toujou menm mo-la. É sé on vèb, pa ègzanp, a Sénégal, aka lé Wolof, ou ké twouvé fè. Dakò? Sé menm mo-la. Lè ou ka di on moun ka ou fè, sé ka ou ka divini. Sé pa ka ou pwodui dèmen, sé pa sa ditou. Donk, sa mérité sav ki tout fòm konjigézon. Mé ni dé moun ka di ka ou divini. Wi, mé wi, mé wi. Mé an di'w tout fòm a konjigézon an nou, i la. Tou sa nou bizwen, i la. Aprézan, é an ké di'w on biten, jan-la an konprann sa la. Zò ka vwè, aprézan, moun ki kay soutyenn on tèz a doktora, oubyen on tèz a métriz adan lang an nou, ben, lè yo ka di lang kréyòl, lang é kilti kréyòl, moun-lan ka vini, mé yo ka di fò i ni on èkspè a chak kalité jan yo ka palé lang-la pou i pé sa soutyenn. Mé métòd-la an ka pwopozé la, dèmen yo pé ké bizwen sa. Piski kòm sé on vizyon global a lang-la ki ka èspliké kijan chak fòm a lang-la, ki sé pa bò Latlantik, ki sé pa bò Loséan Endyen, kijan yo rivé. Donk, ou ka aprann lang-la adan globalité a'y. Donk, si tala ki ka ègzaminé'w la, tala ou ka soutyenn douvan'y la, i ni menm griy ki'w, ou ka soutyenn douvan on sèl moun, é lè ou gadé ou ni diplòm a'w. An ka vwè jòdi jou, bon, fò biten-la avansé. Tout moun fyè ki yo ka ba moun doktora kréyòl, mé doktora kréyòl ki pa ni sé enfòmasyon-lasa adan. Donk, sa vé di ki ni dé réfòm ki dwèt fèt pou biten-la avansé. Sèlman, an ka di ki nou pé ké pé, bon, pou sa ki ka éséyé bloké sa oubyen ki pa dakò, nou pé ké pé frenné sa étènèlman, paski lanati ka toujou twouvé chimen pou i pasé. Alò, sa ka fè an pansé a on gran nonm pa isi Bémawo, ki sé misyé Lokel Kankabofò. É sé vré ki avè pandémi, nou pé pa vwè'y kon nou té swété. Nou ka voyé on bon fòs ba'y. On bèl fòs, on bèl fòs, tou bònman. Kanmarad a papa mwen. Lè ou vwè an kay vwè'y, ében, sé avè plézi, paskè onlo pawòl menm. É sé vré kè li té ka di a on moman doné, moun té ka monté si tanbou, tchouk, tchouk, bam, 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 nenpòt jan, kwa. É éfèktivman, moun té ka pansé kè i pa té ni kòd, pa té ni koté pou pasé, i pa té ni, anfen, brèf, ni dé mo kè i ka di, an pé pé répété, vwala. É sa sèten kè avè métòd ki mèt an plas, ofiyamezi moun konprann kè ou pa mèt men a'w nenpòt jan, kè ni on rézon pou men-lasa la, pou lòt men-la la, ki moman, etsétéra, etsétéra. Donk, pou lang-la, sé ki menm travay-la, sé dé métòd. Vwala. Sé ki menm travay-la. É ou ka di on biten ki jis o nivo a tanbou-la. Tanbou-la, nou sav byen sé enfliyans Kongo osi, enfliyans mandeng, mé enfliyans Kongo. É ni dé biten ki moun ki konnèt tanbou viv. Défen Carnot, lè ou vwè i té ka vwè ni on boulvès an mizik-la, i pa konprann ayen, ou ka tann li ka fè takatang, blo, ében, i ka lévé. Egzak. Ében, sa ka fèt Kongo, en. Lè yo ka, sé timoun-la sòti an, anfen, a pa sòti an inisiasyon. Lè yo ka koumansé préparé sé timoun-la pou mennen yo an inisiasyon, yo ka koumansé gadé kijan ou ka dansé. Paske prèmyé jès ki ka montré ou entèlijans a'w, sé jan ou ka dansé. Ében, lè ou vwè ni on dézòd an mizik-la, oubyen lè ou vwè ou ni on dézòd adan dansé-la, ében, tala ka mennen biten-la, i ka fè takatang, blo, mizik ka arété. É vwala. Pansé senbolik, dakò? Ki ka dévlopé. Donk, wi, sé vré, fò kodifyé biten-la, i ni dé règ, épi fò pa nou mélanjé. É an sav sa kréyé dé polémik, piski jòdi jou an ka konprann ni dé madanm ki ka révandiké dwa pou yo jwé tanbou. Sé vré, pouki biten pa té ké ni dé, sa yo ka kriyé, pa bò kontinan-la, dé konsèri. Sa vlé di ki sé dé sosyété, otila, sé yenki fanm ki la, ki ka palé di zafè a yo, ki ka palé di divini a Gwadloup, a la Gwadloup, é nonm pa ni dwa pyété la. Yo pé jwé tanbou a yo antrè yo. Sé yo ki ka biten. Mé lè ou vwè ou ka fè, pa egzanp, on léwòz, si yo di, pa egzanp, madanm pa asi tanbou, fò konprann ki sé pa, sa ni on dimansyon. Wi, ni on rézon. Sa ni on dimansyon, sa ni on rézon, fò nou rèspèkté sa. Mé nou vlé mélanjé pansé a éwopéyen-la, ki ka bizwen di'w la place des femmes, la place des femmes, la place des femmes, san ou menm réfléchi ki akaz sé kontinan afriken la. Ki sosyété nou té ni, ki sosyété nou... Mé sé kontinan afriken ki ba fanm pli gran plas ki té ni, piski, prèmyèman, sé la ou ké twouvé plis rèn, yonn. Dézyèmman, isi, gadé byen, sé koté sid-la, nou sé on egzanp, piski sé yonn dé prèmyé dépatman otila fanm rantré an politik adan dé gran pòs. Lè ou ka gadé Man Tèl ki té Man Ébwé, lè ou ka gadé Gerty Archimède, lè ou ka gadé Michaud Chevry, ében, sa vlé di, pou yo té pasé, fò nonm té voté ba yo osi, a pa yenki fanm ki voté ba yo. Fanm sakré adan dimansyon, adan sivilizasyon an nou, adan kilti an nou, yo sakré, manman sakré. Dayè, pou yonn, a pa pou ayen. Limyè-la ka vin dè la mè. Non, télégram entènasyonal an nou, sé asi manman i yé, sé pa pou ayen. Dakò? Donk, vwala. Sa vlé di sa. É télégram-la, sa ka egzisté osi adan lang afriken, ka fè sa. Alò, mé pandan ou ka di sa, yo di ke sa té vlé di le cou nu. Oh là là. An tann tèlman, lòt jou, ni on gran déba si sa, bon. Dakò, nou ké ni a palé dè sa. Fò nou konprann, ban èspliké sa rapidman. Ou sav, adan sosyété an nou, yo pa té ka lésé timoun di nenpòt ki pawòl. Donk, pou sé timoun-la pa té di mo-la, yo té ka di'w le cou nu. Sa vlé di, sa ni on dimansyon senbolik. Nou sòti adan sivilizasyon a senbòl. Donk, lè i di'w le cou nu, fò'w konprann ka i di'w dèyè. Dakò? Yo té ka di sa pou yo pa té di mo-la, piski fanmi a yo ka entèdi yo di mo sal. Mé mo-la ka nonmen on pati ki espésyal asi kò a madanm, ki sé baz a tout sivilizasyon. É sé pa pou ayen ki yo ka nonmen non a'y, piski tout sivilizasyon, kalandriyé-la, Origine à l'humanité, tout biten kodifyé asi pati-lasa. Tout biten kodifyé aka afriken asi pati-lasa, sé pou ki biten madanm sakré. Tout à fait. É ni on zanmi afriken ki té ka di ke c'est la porte de la vie. La porte de l'univers. Sé sa. La porte du ciel. Voilà, sé sa i té ka di. Alò, sé ben, Djolo, nou pasé on trè, trè bon moman èvè'w, é an ka pansé ke la porte du ciel, asi sa, fò nou présizé ke sé an pawòl ki senbolik. Paske an ka pansé ni dé moun ki pé ké konprann. Wi, la porte du ciel, sé kisa? Sé ki yo ka rann yo kont ki kalandriyé-la ka koumansé, kalandriyé an nou ka koumansé jou Sirius, ki sé on zétwal ki ka réprézanté, ki sé on imaj a Isis, ka lévé an menm tan ki solèy, ki sé on imaj a Osiris. Sé jou-lasa, ni on pirifikasyon ka pasé an péyi-la, paske sé jou-lasa, dlo ka débòdé an Nil-la, é ka koumansé inondé tout biten, é ka nétwayé, ka chayé tou sa i jwenn si chimen a'y. Donk, yo ka di osi ki sé pa la osi ki tout kréyasyon-la pasé. Yo ka di sé pa Sirius. É a pa pou ayen ki adan sivilizasyon an nou, ében, yo ka vénéré madanm, piski yo ka vénéré Isis, é sé sa ki sé krétyen-la rékipéré, ki fè ki yo ka vénéré la Vyèj Mari, ki sé Isis menm. C'est bon, tu as eu ta réponse, Pascal ? Oui, oui, c'était une précision, je pense, pour que tout moun konprann. Voilà. Ében, rèspèkté madanm a zòt, rèspèkté sè a zòt, rèspèkté manman zòt, é sa trè enpòtan. Mé pa oubliyé kè sé yonn é lòt ki ka bay lavi. Wi, é a pa pas nou ka di sa, sa vé di madanm ka mété yo ka fè nenpòt ki biten. Ah non, sirtou pa. Biten-la fò yo òganizé. Hen ? Madanm sé sivilizasyon. Sé madanm ki pòté sivilizasyon, madanm ki ka fè sivilizasyon viv. Sé yo ka kenbé biten-la. Sé yo ka kenbé'y. Sé yo ka kenbé'y. É sé pou ki biten zòt ké vwè ki non a mitan, kè é sant, é non a pen, sé menm non ki pou nonmé madanm adan lang afriken. Sé sa. É lé zansyen té ka di, an ni on gaz, an ni on brèz, sé non a pen adan lang afriken. Lè ti boug té ka, dan lé zanné 80, té ka kriyé sé tifi-la pen, sé parapòt a sa, pansé senbolik a zansèt a'w ka komandé'w fè sé asosyasyon-lasa. A pa té pou dégradé sé fi-la. Nou, nou pa té ni èsplikasyon-la. Mé zòt ké vwè ki sé rèlasyon-lasa, ou ni kati, ki vé di sant, mitan, ou ni moukati ki vé di fanm, é ou ni moukati osi ki vé di pen. Vwala. É kit, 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 rasin-lasa, kati, kit, sé sa ki rasin a bokit, dann kit. Vwala. Bon, ou ka vwè, i vé ban nou tout on sèl kou. Donk, sa vé di, pwochen kou nou pa ka envité, nou ja ni tout, sé sa, Pascal ? Ou ka mété mi. Djolo, Djolo, ki swè kè ou té ni pou péyi-la, péyi an nou ? Èskè, alò, avan menm ou réponn a sa, anvi pozé'w on kèsyon, bon, an ja ni plizoumwen répons-la. Péyi-lasa, èskè sé péyi an nou ? Ében, mwen ka di ki sé péyi an nou, mé sé a nou, sé nou pou montré ki sé péyi an nou, é arété pè, arété aksèpté viv yenki la yo ka ban nou dwa viv. Fò nou òganizé péyi-la adan on sans ki bon pou nou, piski nou ka vwè, bon, fò nou aprann kanmenm obsèvé sa ki ka pasé. Nou ka vwè ki ni on blòk adan lèmonn ki ka koumansé koulé. Mé nou pé koulé èvè'y. Hen ? Lè bato-la ka koulé, moun ka éséyé sové tèt a yo. Nou ka vwè ki blòk-lasa, ki fò, hen, jiskaprézan, ki ka fè gòj é tousa, sé déklen a'y ki koumansé. É nou, rénésans an nou koumansé. Donk, sa vé di ki fò nou òganizé nou asi baz an nou ki tan nou, piski dèmen, sa nou ka apiyé si'y la, dèmen, sé ké on bwa pouri ki ké tonbé. Nou ké tonbé èvè'y, alò non. Nou pa bizwen krazé pon moun, nou pa bizwen méprizé pon moun. Travay-la, sé nou. Apiyé asi sa ki tan nou é rikonstwi sa ki tan nou. É mété osi dé biten ki ka montré ki péyi-la sé tan nou é òganizé'y pou pwotéjé'y, pou fè'y dè fason pou tout moun pé sa viv byen andidan'y, pé pwospéré andidan'y, é pou timoun an nou pa ni lidé di konsa, ben, yo ka pati, yo pé viré. Vwala. Sé sa. É sé sa an té swété, sé ki nou aprann enmé sa ki tan nou, nou aprann arété pè sa nou yé, é pou nou asimé sa nou yé an tout dimansyon a'y, sé tout. É wi, ében, sé anlè dé bèl mo-lasa nou ké di Djolo a pita, tanto, asiré pa pétèt, i ké wouviré, paskè ni on dòt kèsyon kè nou ni a pozé, ni on pakèt kèsyon menm, mé ni Pascal sa préparé dé biten kè nou pa vwè jòdla, mé nou ké ni lokazyon wouvwè Djolo. Djolo, alò, an ka ba'w on bèl bo, an ka swété, ében, yenki bon biten, é kè éfèktivman, ében, solèy kléré. Ében, mwen an ka ba'w on bèl bo osi. Yo di, ni on nouvo mo, on nouvo vèb an lang fransé, sé je vous embo. Wi, an ka di yo, ben, kenbé fò, é Pascal osi, kenbé émisyon a zòt fò, épi dè fason pou kléré piti a piti chimen-la, a pa pas moun pa di ayen, yo pa konprann. Nou sé on pèp ki aprann pé pa di ayen, mé ki aprann a òganizé'y. An ka di sa, tou senpleman, é travay-la, sa ka pòté. É pi nou miltipliyé okazyon pou moun konprann, pou moun étidyé, épi pi sa ké ay byen. Jòdi jou, sé vré, nou ni onlo radyo ki la pou yenki ban nou mizik, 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 mé i ja lè pou nou ritounen adan radyo ki ka mèt kè a yo adan konésans, piski nou sé on sivilizasyon a konésans. É biten-la, sé adan lang Kongo, yo ka di kota, connaître, c'est pénétrer. Ében, ou pé pa konnèt on biten toutan ou pa rantré andidan a'y. Konésans douvan é tout biten ké ay byen. Asiré pa pétèt aché. On ti dé mo mizik, en, pou nou pé sa, ében, rakonpanyé Djolo avè plézi, épi a tanto. A tanto. son a gwo tanbou-la, mété limiè a tjè nou, ki fè nou gannyé on konba. Mété limiè a tjè nou, fòs èvè kouraj, ògèy é volonté, on pati lésé vi a yo. Èvè san a yo nou sinyé libérasyon. Nou goumé, nou goumé, nou goumé, nou pran kou, nou lésé kou. Nèg mò, nèg touyé moun, nèg fè nèg mawon. Sé té on konba ki rèd, mé frè, mé sa té vo lapenn. Lasoufrans fè yo tonbé an bwa pou yo té chèché libèté. Yo kriyé yo nèg mawon, yo té san konsolasyon. Yo kréyé on konsolasyon, sé té gwo tanbou-la. Gwo tanbou-la sé kontak ki mété nèg an lyézon. Son a tanbou-la ki sonné rasanblèman. Ritm a tanbou-la sé pawòl ki sèvi téléfòn pou lè konba. Ka ki nèg, sé mwen, sé vou. Ou pa bouzwen vini fou. Yo di Antiyé pa ni ras. Kanmenm an mwen ni san a nèg. Jèl an mwen épé kont a nèg. Chivé angrenné kont a nèg. Po an mwen nwè kont a nèg. Dan an mwen blan kont a nèg. Né an mwen plat kont a nèg. An venn an mwen an tini san a nèg. Ou soufè, ou ja soufè nèg. Ou mizè, ou ja vwè mizè nèg. Jouskalè ras an nou ka mò pa lafen an Afrik, tini dèkwa pléré nèg, é ki ras ki pi solid sé nèg. Yo di nou sòti an ras a zannimo. Ka ki nèg, sé mwen, sé vou. Ou pa bouzwen vini fou. Yo di Antiyé pa ni ras. An venn an mwen ni san a nèg. Jèl an mwen épé kont a nèg. Chivé angrenné kont a nèg. Po an mwen nwè kont a nèg. Dan an mwen blan kont a nèg. Né an mwen plat kont a nèg. An venn an mwen an tini san a nèg. Ou soufè, ou ja soufè nèg. Ou mizè, ou ja vwè mizè nèg. Jouskalè ras an nou ka mò pa lafen an Afrik, tini dèkwa pléré nèg, é ki ras ki pi solid sé nèg. Di nou sòti an ras a zannimo. Zagalo, sé nèg mwen yé. Nou sòti palé èvè Djolo. Djolo, avan ou pati, ou ka di nou dé twa biten sou lékòl a'w ? Asi lékòl a'w ? Wi, alò, bon, a pa lékòl an mwen, sé lékòl a moun ki li liv an mwen. Pouki biten an ka di sa ? Pas mwen, an pa té prévwa fè lékòl biten, monté an latilié pou sa. Mé sé dé madanm ki vin jwenn mwen, ki di mwen konsa, bon, gay sa, ki moun ki kay gidé nou aprézan la ? An ka di, gidé kisa ? I di mwen, mé ou maké on liv, mé fò ou mété dé fòmasion an plas pou pé sa akonpagné moun. É sé konsa, ében, nou kréyé lékòl Fonbwa Witchikam. Witchikam, sé on mo pou di ki nou ka viré pa, sa nou ka palé la, é ki tout moun ka kriyé kréyòl, sé on viré palé a lang a zansèt an nou. É donk, é Fonbwa, sé on koté on moun ka rèsèvwa on inisiasion. Dakò ? Sé pa an mitan foré-la, en. Fonbwa, sé on koté ki kaché, sé on koté ki sékré, ki on moun ka mété, ka fè on kanpo pou pé sa rèsèvwa dé enfòmasion ki enpòtan, dé enfòmasion ki enpòtan pou i dévlopé'y. É donk, nou démaré konsa, avè dé, twa kanmarad. É donk, nou ka éséyé vwè kijan nou ka monté on pwogram pédagojik, é asi baz a, bon, zò vwè, moun ka palé dè kèsyon a souvrènté alimantè, mé souvrènté pédagojik an nou osi, fò nou tini. É sé asi sa nou ka travay. É nou ka fè démonstrasyon ki, lè ou vwè on moun pran baz a ka on lang yé, lè i ka étidyé lang a'y pa rapòt a lang a zansèt a'y, ében, dépi i konprann mékanik-lasa, i pé aprann nenpòt ki lang dan lèmonn. Mwen, an ka fè èkspéryans-la toulé jou. An pé ka jwé on jé a kèsyon é tousa. Dépi an vwè mo-la, an ka dékatyé mo-la, épi lè ou gadé, an ni répons-la. Donk, sa vlé di, ou ka konprann kijan lang-la ka fonksyoné, é timoun an nou, èvè lang a yo, alòski yo té ka di nou pa palé lang an nou, palé fransé, épi si nou pé, nou ké brak, ében, nou ka rann nou kont ki èvè lang an nou, nou pé aprann nenpòt ki lang dan lèmonn èvè on vitès. Donk, adan pwogram-lasa, nou ka aprann, viré aprann palé lang an nou, mé nou ka aprann osi kijan i konstwi, nou ka aprann baz a'y, nou ka aprann ki pansé ki dèyè'y, nou ka aprann mit, gran mit a zansèt an nou, byen évidaman, nou ka aprann maké, donk nou ka ni dikté, tousa, mé a pa yenki sa, tousa konèkté. Spiritualité-la. Wi, mé jistèman, tousa konèkté adan lé gran mit, donk nou ka dékouvè ka ki filozofi an nou, ka ki matématik pou nou, ka ki spiritualité pou nou, é nou ka étidyé lang a zansèt an nou. Sé konsa Éwopéyen fè lè yo fè Rénésans a yo, yo ay chèché grèk é women. Nou, nou ni kopt, nou ni lang kopt, nou ni lang éjipsyen, ében, ki ka sèvi nou, épi sitou, yo lésé onlo dokiman, onlo dokiman nou pé étidyé, é asi baz a sa, nou pé rékonstwi nou, é nou pé avansé, épi nou ka étidyé osi on lang ki ké pèmèt chak moun, si yo désidé, pa ègzanp, yo kay vwayajé an Afrik, ében, yo pé pri, yo ké pé palé lang a péyi-la. Sa trè enpòtan. Ou ni on lang, non, kon nou, sé lingala, 50 milyon moun ka palé dan lèmonn. Ében, sa vlé di ki, ben, ou pé ay Kamewoun, ou pé ay Kongo, ou pé ay dòt koté, si ou palé lingala, moun ké konprann sa ou di. Donk, sé sa, sé mété moun doubout é fòmé nou, nou menm pou nou menm, èvè nou menm, sé sa. Alò, ou vwè, nou pa vlé lésé'w pati. Ki koté nou ka jwenn vou? Èskè nou pé jwenn vou konsa, oubyen pou lè moman ou ka fè kanpo èvè sa ou ja ni? Non, yo toujou pé rèjwenn mwen, 06 90 20 67 16, 06 90 20 67 16. Ni twa nivo adan lékòl-la. Prèmyé lanné-la, sé sitou dékouvè ka ki pansé senbolik a zansèt an nou, ka ki lang an nou, en, pou ki biten nou pé di ki ni on konèksyon avè dòt lang asi kontinan-la. Apré sa, nou ka koumansé avansé. Dézyèm lanné-la, nou ka koumansé étidyé lang lingala. Nou ka kontinyé osi dévlopé asi étidyé tèks éjipsyen, éséyé konprann ka skrib-la chèché di nou. Épi twazyèm lanné-la, ében, nou ka kontinyé dévlopé lang lingala, nou ka kontinyé étidyé tèks éjipsyen, é nou ka koumansé étidyé osi diféran domèn adan spirityalité an nou, pou nou pé sa konprann kijan sa ka fonksyoné, pou nou arété pè, é pou nou asimé sa nou yé. Fò nou konnèt. Apré sa, bon, ében, sa fèt dè fason pou apré, si on moun vlé di i ka inisyé, i ka chwazi on inisyasyon, i ké fè'y, mé i ké sav ola i ka mèt pyé a'y. Alòski aprézan, ben, sa ka fè onlo moun pè, piski yo ka tann palé dè sa, mé bon, plito adan on sans négatif. Sétadi kè yo mèt nou dans le déni osi. Egzaktéman. Egzaktéman. Épi ni on travay osi asi rèlijyon-la, ki sé dé sipò pou jéopolitik a fransé, amériken, ki ka sèvi avè nou kon pyon é ki ka déwouté nou di chimen an nou. Mé fò nou aprann asimé sa nou yé. É si nou asimé sa nou yé, nou ké di, ben, nou ka fè zafè an nou. É nou pé ni pon jènman pa rapòt a pon moun. É an toujou ka di, jou an Gwadloup ké ni on tanp otila nou, nou ké pé sanblé pou nou jéré zafè an nou, yo ké koumansé rèspèkté nou. Ka i anpéché nou fè? Mé sé nou, sé on volonté, en, sé dé moun, en. Lézétazini, sé senk ti boug ki té ni, pa té konmen menm di 30 an, ki di nou ka fondé Lézétazini d'Amérik. Ka ki ka anpéché nou fè'y? Mé jou nou ké ni sa, yo ké sav osi ki lè yo ka jwé cho bésé avè Gwadloupéyen adan on biten, lè yo ké di, les grands initiés de Guadeloupe se sont réunis pour trancher la question, moun ké di, atansyon, difé ka limé. Aché, asiré pa pétèt, Pascal, ében, on ti mòso mizik, vwala sa, pou nou vrèman akonpanyé Djolo, paskè nou té ba'y on tan, é sa fè plézi, en, nou ka kontinyé, mé nou pé pa pran tout tan a nonm-la kanmenm, Pascal. Éfèktivman. Pwochen kou, i ké di i pa vin. Mé non, mé non, fo pa di sa. Nou adan le partaj. Nou ni on pèp ki bizwen konésans, ki bizwen sav, ki ka kèsyoné tou lé jou, nou pé pa lésé swèf-lasa san ba'y on ti gout dlo pou i bwè. Aché. Ében. Nasyon sé kilti, kilti sé nasyon. Nonm sé nanm, lanmou sé lyann. Limyè tini anpil koulè, pèp ka konstwi listwa. Krazé glas poko janmen rann bèl. Sa ou yé, maké an fon a kè, lèspri konnèt ka ki dwèt. Baré zyé pou vansé, sé pyété pou tribiché. Douvan pa ka atann konsidérasyon, dèmen pa ka mandé otorizasyon. fasadé épi vou. Kité solèy a kilti kléré bèlté a nonm, pou vòlkan a listwa kraché dlo lanmou andidan loséyan a dèmen. Piti a piti, pwojé dèyè rèv, fwa apré lèspwa, konsyans ka grandi, konfyans ka mati. Chimen divini ka mèt lenj a lèspri. Lorizon andidan baké anlè kannòt a détèminasyon, pou tras a chak nanm pentiré koulè lapé, andidan limyè a lavi douvan, pas tout kè sav vérité a sa i vlé. Sé pa konsa mwen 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 vlé. A pa konsa mwen vlé, Mawoun Harmonie. Ben, kon sòti di Jolo, en, nou sé an pèp a konésans. Donk, fo pa nou pè ay chèché, paske an sèten ke sé sa nou ka santi. É, ben, fo pa nou pè ay chèché sa nou yé. Fò pa nou pè ay chèché sa nou yé, fò pa nou pè afirmé sa nou yé osi, é fò tout moun vwè nou, ében, kon nou yé. Davwa, ében, asiré pa pétèt, nou sé timoun a moun vayan, timoun a moun détèminé é ki sav sa yo vlé. An ka bo zòt fò, an ka di zòt, ében, rèsté branché si Radio Tanbou, radyo a pèp Gwadloup, é pa oubliyé kè tou lé dimanch, ében, zò ni Sankofa, viré dèyè, ay chèché pou pé sa vansé. Asiré pa pétèt, ében, granman, granpapa, pran prékosyon, tout lafanmi, tout kouzen, kouzin, dèmi sè, dèmi frè, frè, sè, pa oubliyé, sé ansanm kè nou fò. An ka bo zòt fò, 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 é moun déyé, woupran doubout a zòt, pou pé sa ay pli vit, pli lwen, é pa lésé pon moun fè djendjen, fè jé é tèt a zòt. An ka raplé zòt ke nou ni an Facebook, ke ola zòt pé ay pou gadé sa nou ka patajé, enfòmasyon nou ka ba, zòt pé rètwouvé sé émisyon-la. Nou ni osi an paj YouTube, ola zòt pé kouté sé émisyon-la ke nou patajé avè zòt. Pa ni tout, mé yo ka achalandé o mizi a mizi ke nou ka vansé. Vwala, pa oubliyé, si zòt pé osi pòté kontribisyon a zòt, si Facebook-la, zòt ké twouvé dé paj pou pòté kontribisyon a zòt, si zòt vé, zòt pé kriyé nou osi. Pa ni pwoblèm si sa. Vwala, nou té vé palé dè, nou ni labitid nòmalman palé dè liv, donk an ké pran 2, 3 minit avan nou pati, paske ni an lè ki avansé, ni an dòt ki pa menm lè-la. Donk, non a liv-la, sé Grand-mère, ça commence où la route de l'esclave ? Sé Dany Bébel Gisler ki ékri liv-lasa. Ében, i dèstiné a moun ki vé konnèt, ki vé inisyé timoun a yo a ka ki fè ke yo mèt nou an sèvitid fòsé, é ka sa pòté a kaz an nou, é sa ka jwenn sijé-la ke nou dévlopé jòdi-la èvè Jolo, ka ki fè ke sosyété an nou kon i yé la jòdi-la. É sa pé, donk, liv-lasa pé édé sé timoun-la mèt enfòmasyon si sa. Donk, pou kontinyé konésans-la. An ka di zòt byen bonswa, an ka èspéré zòt aprésyé émisyon-la, é an ka di zòt a an dòt solèy.